Count the Emperor, Dezakiel, Black Leo, y'all. Talk to the people. Let's do it. Pipul tired fɔ dɛn day ɛn liv pan po. Wi nid big changes. Oh yeah. Hey, wi time for new faces. Oh yeah. Hey, wi nid big changes. It's the time fɔ wi kɔntri fɔ go. Time for new faces. Pipul tired fɔ dɛn day ɛn liv pan po. Wi nid big changes. Wi taya po fɔ di lɔng po. Papa dɔn wok sote, stil nɔ gɛt di kɔpɔ. Mama dɛn na kichin de kuk di bɔlgɔ. Yu sik ɔ wund sɛf, yu mɛdsin na sɔlfa. Wi fed up wit di sad ful layf, i nɔ kɔl fɔ. Wi nid gud lidas fɔ sɛt ɛgzampul. Ilɛktrisiti nɔ kɔnstant, so wi shɛd dɛn rampul. Man we fit di wok, na in fɔs dɛn wan pul. Bikɔs ɔf traybalizim, rijɛkt dɛn kansul. Kɔnshɔs nawadays, na dɛnsɛf dɛn kam ful. Yu wan bi prɛsidɛnt, wetin yu du fɔ man dɛn? Wi nid soba lida, lɛkɛ man lɛk Kandeh. Ɛnibɔdi want fɔ rul, i fɔ sho in plan dɛn. If yu nɔ bin dɔn tif, sho wi yu wan dɛn. All right, ladies and gentlemen, una good evening. Nɔ want nobɔdi we go mek wi kinda sɔfa. It's the time fɔ wi kɔntri fɔ go bifo. Time for new faces. Pipul tired fɔ dɛn day ɛn liv pan po. Wi nid big changes. Oh yeah. Hey, yeah. Time for new faces. Oh yeah. Hey, wi nid big changes. Wi nid pɔsin we ɛkspoz, we go bring wok. Pɔsin we nɔ adɔp bifo pawa, fa fɔ bring brok. Pɔsin we go mek di yɔŋ wan dɛn ɔl stan. Yes, una welcome to the NGC Hour with me, DJ Million. Wi fyuchɔ in ɛdyukeshɔn. Yes, sir. Na fri ɛltkɛ wit no time for new faces. Time fɔ west di kɔntri mɔni. Una nɔ fɔgɛt fɔ share di video. Welcome, welcome. Fɔ wi, soba man. A show fɔ wi di diasporans dɛn. Man we dɔn ɛp. Lɛ wi ɛdyuket wisɛf. Lɛ wi ɔl wok, lɛ wi push for new change and new face. Yeah. Mɔtal man na bingo. Di pa dɔn wok. Una nɔ to di pa. Wi nid frɛsh faces. Una nɔ to di tayp. Ilɛkshɔn de kam. Una jɔs de ayp. Kɔntri fɔs go, nyu dayrɛkshɔn. Wi nid soba lida, lida we strɔng. Papa Gɔd, gi wi mɔtalman we bi sin. Pɔsin we nɔ go mek wi sɔfa, we pipul go de fɛn ɛn bɔks chikin. Dis na tɛm fɔ wi kɔntri fɔ go bifo. Tɛm fɔ nyu face. Yes, so welcome and una good evening to una ɔl we wach rayt naw, yeah? We need changes. Oh, yeah. Big up to you, Sama Banya, to you, Rose Domingo, Roman Bagnes, Morrison, Kelvin Amara, Auntie Georgie, Victor Blah. I want our children, Tunji Cocker, understand? Una ɔl welcome, progressives. From this receivership mentality, yes, sir, dependent mentality that somebody else has to come to Africa to solve our problems. That's not what I see. Time for new changes, sir. Diaspora, so a op se wi de wok, eh? Wi de wok, wi de wok. Ɔl dɛn wi bad bad tif triks fɔ dɔn, yo. Kɔntri fɔs, yo. New direction, great ideas. Lɛ wi vot fɔ udat we strɔng. U go mek mɛn wi ɔl liv bɛtɛ? A pre dɛn yuz di mɔni gi yu shɛlta. Mɔnt jɔs finish, landlɔd gi yu lɛta. Salari nɔ bɔku, di pipul dɛn dɔn bɔku. Nɔ vot fɔ bad pɔsin, ivin if na yu. Yɛs, mi fambul dɛm, dis na di sho we de kam to una ɛvri Wɛnsde, NGC Hour, in support of Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella for 2018. Dis wan na fɔ wi ɔl we rɛspɛkt ɛdyukeshɔn ɛn we want fɔ si wi kɔntri go bifo. Na wi ɔl gɛt di sho. Dis na tɛm fɔ lɛ wi go kam, lɛ wi tɔk, lɛ wi si aw bɛst wi go wok ɛn aw bɛst wi go sɛnsitayz wi pipul dɛn we de na Fritɔŋ ɛn ɔda pat na Salon fɔ mek dɛn tro dɛn sɔpɔt biɛn chenj. Yɛs, chenjis. Lɛ wi tek am egen. Wetin Cowden de se, ya? Cowden, bro. Black Leo, yeah. Yɛs, so dis na DJ Million, ya. Chenjis. Time for new faces. Pipul tired fɔ dɛn day ɛn liv pan po. We need big changes. Oh yeah. Hey, wi. Time for new faces. Oh yeah. Hey, wi. We need big changes. It's the time fɔ wi kɔntri fɔ go bifo. Time for new faces. Pipul tired fɔ dɛn day ɛn liv pan po. We need big changes. Wi taya po fɔ di lɔng po. Papa dɔn wok sote, stil nɔ gɛt di kɔpɔ. Mama de na kichin de kuk di bɔlgɔ. Yu sik ɔ wund sɛf, yu mɛdsin na sɔlfa. Wi fed ɔp wit di sad ful layf, i nɔ kɔl fɔ. Wi nid gud lidas fɔ sɛt ɛgzampul. Ilɛktrisiti nɔ kɔnstant, so wi shɛd dɛn rampul. Man we fit di wok, na in fɔs dɛn wan pul. Because of tribalism, rijɛkt ɛn kansul. Conscious nowadays, na dɛnsɛf dɛn kam ful. Yu wan bi prɛsidɛnt, wetin yu du fɔ man dɛn? Wi nid soba lida, lɛkɛ man dɛn kam de. Ɛnibɔdi want fɔ rul, i fɔ sho in plan dɛn. If yu nɔ bin dɔn tif, sho wi yu wan de. Sho wi se na yu bring banga soka. Wi nɔ want nobɔdi we go mek wi kinda sɔfa. Dis na tɛm fɔ wi kɔntri fɔ go bifo. Tɛm fɔ nyu fesis. Pipul taya fɔ de day ɛn liv popo. We need big changes. Yɛs, wi nid big changes, gud changes. Wi nid pipul we go atrakt investors na wi kɔntri, people with a good name. Yɛs. Pɔsin we go bring wok. Pɔsin we nɔ adɔpt bifo pawa, fɔ bin brok. Pɔsin we go mek di yɔŋ wan dɛn ɔl stand chans. Dis na tɛm fɔ sidɔm ɛn tink, nɔto tɛm fɔ dans. Dis na tɛm. Na dat mek wi di diaspora, wi gɛt big rol fɔ ple. Big, big rol fɔ ple. Dis nɔto tɛm fɔ west di kɔntri. Bikɔs dɛn wan dɛn we de dɔŋ de, di ɔda say, plɛnti, plɛnti pipul de tɔk se, aw kam dɛn in sɔpɔta na diaspora ɛn wi nɔ gɛt fɔ vot? Bɔt dɛn fɔgɛt se wi vɔys kin vot fɔ wi. Wi vɔys kin vot fɔ wi, yɛ? We need fresh faces. Una nɔto di tayp. Ilɛkshɔn de kam. Una jɔs de ayp. Una ɔl we de wach di sho rayt naw, ɔmɔs pipul dɛn dɔn bigin kɔl dɛn pipul dɛn bak om ɛn sɛnsitayz dɛn? Mek a si di riakshɔns. If yu no se yu dɔn bigin tɔk to yu frɛn dɛn, yu famili mɛmba dɛn, yu lɔvd wan dɛn, mek a si di riakshɔns. Dis na tɛm fɔ wi kɔntri fɔ go bifo. Tɛm fɔ nyu fesis. Pipul taya fɔ de day ɛn liv popo. We need big changes. Oh yeah. Hey, wi. Tɛm fɔ nyu fesis. Oh yeah. Hey, wi. We need big changes. I want our children to liberate their minds, to liberate their minds from this receivership mentality, aid-dependent mentality that somebody else has to come to Africa to solve our problems. That's not what I see in Asia. Hey, yeah. Wi nɔ go rɛst til di san go dɔŋ. Traybalism dɔn mek di pam tri fɔdɔm. Ɔl dɛn wi bad bad tif triks fɔdɔn, yo. Kɔntri fɔs, yo. Yɛs, NGC all the way, 2018. Wi gladi, wi gladi aw di tɛmpo de go dɔŋ de na Fritɔŋ. Mɔni, gi yu shɛlta. Wi de si se di wɔd de go, di wɔd de sprɛd. Big up to you, Abubakar Gassama Jabi. KKY man. Bring disasta. Rayt pɔsin wit divɛlɔpmɛnt, fri yu fasta. Pɔsin yu go aks kwɛstyɔn, i gi yu ansa. Pɔsin we smat. Wi si wetin 1 week old pati de du na Fritɔŋ de. Wi de yagba dɛn. Di mɛsej de go, pipul dɛn de rɛjista. Wi want bɛtɛ lida. Pipul taya fɔ de day. Fresh face, fresh face. We need big changes. Oh yeah. Yɛs, nɔ fɔgɛt fɔ share dis video as yu de kam. Dis na KKY Hour NGC. Wit mi, DJ Million, right from Toronto, Ontario, Canada. Welcome, ladies and gentlemen, to the 2018 Sierra Leone presidential debate. Today we have APC, SLPP, and NG. Wise up. We'll be hearing from all the candidates and what they have to say towards the nation's growth. Yɛs, a fɔ gi am wata. Na fɔ gi am wata. No de ivin na yu ed. Na fɔ gi am kata. Ɛn na fɔ put kata. Wan pre fɔ yu blɛsin. Na fɔ prɛd mata. Una fɔ prɛd mata. Bɔt if yu pas dɛn de bad tɔŋ, na wi ed dɛn go skata. Na wi ed dɛn go skata. Wise up. So mek dɛn fɔ yu. Yeah. Wise up. So mek dɛn fɔ yu. Yɛs, wise up. Wi mek dɛn tɛl dɛn ful yu. Nɔ mek dɛn ful yu. Tɔk to yu pipul dɛn. Yu no, wi gɛt fɔ gi dɛn wata. Wi gɛt fɔ gi dɛn di wɔd. Wi gɛt fɔ gi dɛn di wɔd, yɛ? Na so wi gɛt fɔ du, I'm telling you. Ladies and gentlemen, lɛ wi tek am egen, all right? Welcome, ladies and gentlemen, to the 2018 Sierra Leone presidential debate. Today we have APC, SLPP, and NGC. We'll be hearing from all the candidates and what they have to say towards the nation's growth. We got yu wan swɛl, na fɔ gi am wata, na fɔ gi am wata. No de ivin na yu ed, na fɔ gi am kata. Ɛn na fɔ put kata. Wan pre fɔ yu blɛsin, na fɔ prɛd mata. Una fɔ prɛd mata, bɔt if yu pas dɛn de bad tɔŋ, na wi ed dɛn go skata. Na wi ed dɛn go skata. Wise up, so mek dɛn fɔ yu. Yeah. Wise up, so mek dɛn fɔ yu. Yu man, wise up, so mek dɛn fɔ yu. Wise up, so mek dɛn fɔ yu. Yɛs, DMG se lɛ wi wise up. Tɛm dɔn kam. Tɛk a. Pas mi di pɛga, lɛ wi trak dɛn. Sɛn dɛn na Dis nɔto tɛm fɔ lɛ wi slip. If wi lɛk Salon, if wi rili lɛk Salon, ɛvride wisɛf fɔ de du wi wok na ya. Bikɔs dɛn de laf wi se diaspora na di NGC sɔpɔta dɛn de. Wi nɔ gɛt fɔ vot. So man, a bin want fɔ shek. Na in mek a kɔl Victor, lɛ insɛf kam tek. I nɔ wes no tɛm. I bɔm ad mɔni. I se una wan pre, una yam mufti. E, bɔt wi na APC, wi de bɔm, man dɛn no wi fɔ wi infinity. We a pas yu di baton na fɔ continuity. Samura Cherry, please no pity. Wi kɛri wan swɛl. Na fɔ gɛt wata. Na fɔ gɛt wata. Lod ebi na yu ed. Na fɔ gɛt kata. Ɛn na fɔ put kata. Wan pre fɔ yu blɛsin. Na fɔ gɛt mata. Respect to you, Alpha Umaru Bin Ibrahim Barry, all the way from New York. KKY Bobo. Thanks for the good work. Wise up, mek dɛn ful yu. Yes, wise up. Wise up, mek dɛn ful yu. Yut man, wise up, mek dɛn ful yu. Oke, dis wan na mi tɛm fɔ tɔk, na mi tɛm fɔ tɔk. Wise up, mek dɛn ful yu. Yut, lɛ go. Wise up. My name is Mada BIO. A dɔn kam bak, paw paw, a nɔ go day po. A dɔn lap 20 ia, a de wach dis tin. Mi nɔ kia bɔt dɛn pam tia, kam fɔ mi 40 million, bikɔs a nɛks mi 30. A so mi yɛri so to kam mit mi. Come on, everybody, share the video. Dis na fɔ wi we de diaspora. Yu no, wi gɛt fɔ wise up. Wi nɔ gɛt fɔ sidɔm, wi nɔ gɛt fɔ relent. Wi gɛt fɔ sho se yɛs, wi want chenj na wi kɔntri. Ivin if yu nɔ rɛjista fɔ vot, bɔt yu vɔys, yu kɔl to yu pipul dɛn na Salon, ɛni say dɛn de, i kin mek a very big change. Yu no, plɛnti plɛnti pipul dɛn de du dɛn wok gud gud wan. A want fɔ gi a shout out to wan mi anti we de na Canada ya, Auntie Elizabeth Valentine. Di tin we i du insɛf wit mi, i jɔyn mi ɛn wan mi big brɔda we a nɔ wan kɔl in nem de Amɛrika de. Wi de pe fɔ 500 pipul dɛn we, 500 voters, valid voters we gɛt dɛn voters slip. Wi de pe fɔ dɛn fɔ lɛ dɛn go gɛt di mɛmbaship. Ɛn a tɛl Gɔd tɛnki, a dɔn sɛn di mɔni tide. Ɛn wi dɔn bigin gɛt di list de ful ɔp fɔ lɛ dɛn go rɛjista ɛn bikɔm mɛmba na NGC. Unasɛf kin tek da venture de ɛn gɛt pipul na una eria. Wans dɛn rɛjista fɔ vot, ɛn una dɔn tɔk to dɛn we una no se dɛn dɔn gri fɔ de wit NGC. Una kin se, wetin na $100? $100 de rɛjista 150 pipul. At 5,000 fɔ ɔdinari mɛmbaship, wi kin du dat. Gi dɛn jɔb, mek sɔfanɛs lɛf ya, layt, wata ɛn fud i fɔ de ya. Udat wan pwɛl, back to sender. A intimidate them for the fact that I don't like corruption and I wanna stop that. Tif biznɛs, I will not tolerate that. Gi Salon La Papule di mami pan shɔtkat. Ah, na dis gɛl wan kam pwɛl biznɛs fɔ wi so. A tɛl una. Isa, wetin yu tɛl am yu tɔk? A dɔn kam pul wes na do. Wi kɛri wan swɛl, na fɔ gɛt wata, na fɔ gɛt wata. Lod ebi na yu ed, na fɔ gɛt kata, ɛn na fɔ put kata. Wan pre fɔ yu blɛsin, na fɔ pred mata, bɔt na fɔ pred mata. Bɔt if yu pas dɛn di baton, na wi ed dɛn go skata, na wi ed dɛn go skata. Wise up, mek dɛn ful yu, yeah. Wise up, mek dɛn ful yu. Yɛs, gɛt wata, gɛt kata, nɔ mek dɛn ful yu, ya. Dɛn ful yu. Wise up, mek dɛn ful yu. So mi fambul dɛm, na di wɔd dat o, wi we na di diaspora dɛn de laf wi. If una we de na dɛn forum dɛn, una kin si wetin dɛn de laf. Dɛn se aw a se, ɛn dɛn se NGC sɔpɔta dɛn na ɔptik, dɛn de ɔptik de ala tif. Dɛn se aw wi na ovasi wi de, wi nɔ gɛt fɔ go vot. Plɛnti pa wi nɔ gɛt fɔ go vot. Bɔt dɛn fɔgɛt se wi gɛt pipul dɛn dɔŋ de. So na dat mek a de kɔl una, a de du dis program ɛvri de, ɛvri wik fɔ rimaynd wi se wi gɛt plɛnti wok fɔ du na Salon if wi want chenj. Wi gɛt fɔ de kɔl wi pipul dɛn ɛvri de, ɛvri de, ɛn tɛl dɛn se, listen, this is the way forward for Sierra Leone. Dis na di man we gɛt ɛvritin it takes fɔ push Sierra Leone to da lɛvul we wi want fɔ bigin fɔ de ɛkspɛkt aw wi kɔntri fɔ de. Na di man dis we go ebul atrakt pipul dɛn we go kɔmɔt na difrɛn kɔntri dɛn fɔ kam opin factories, fɔ kam push wi ɛdyukeshɔn, fɔ kam push wi health bifo, ɛn fɔ mek Salon sɛf bigin blɔf na di wɔl. Na di man dis we gɛt a better record and a better friendship to the international body. Na di man dis we dɔn pruv insɛf as a Sierra Leonean we wi ɔl prawd ɔf oba ya. Dis man nɔ go lɛt wi neshɔn dɔŋ. I nɔ go lɛf ɔl da mɔni we i dɔn mek, da nem we i dɔn mek na UN fɔ go tif Salon. So wi gɛt fɔ mek wi pipul dɛn no, wi gɛt fɔ ɛdyuket dɛn fɔ lɛ dɛn no se dɛn fɔ chuz NGC. Plɛnti pipul nɔ no bɔt dis tin ya tu. A de tɔk to pipul na Facebook. Plɛnti pipul nɔ no. Bɔt ɔntil wi bigin kɔl wi pipul dɛn, dɛn dɛnsɛf bigin sɛnsitayz dɛn kɔmyuniti ɛn dɛn frɛn dɛn arawnd, dɛn wi go si wetin wi go du, wetin Gɔd go du fɔ wi insay dis fyu mɔnt we lɛf towɔdz ilɛkshɔn. Duya, una lɛ wi kam togɛda, lɛ wi bigin kɔl wi pipul dɛn, ɔlrayt? Yeah. Booyah's music. Super Leon, this your homeboy VP. Jala number one and all, man. First of all, I want to say congratulations, man, to the people of this country, man. 'Cause wi already no wetin de apin presently, yu no wat I'm saying? 'Cause we yu si mi yon big wan lɛk aw di man we Steady Bongo de tɔk fɔ dis man, man, fɔ tɛl yu se na di rayt. Ɔl di sɔng fɔ KKY, yu si di atist dɛn ɔl no wetin, no what's up. Dɛn wise up. Let me teach you. KKY, yu di bɛst if I can rate you. Home and abroad, sho mi da say we dɛn et yu. No wɔnda mek aw wɛn Bongo sɛf de prez yu. Yu na di rayt man, wi op se yu liv lɔng. Among all the others, yu wi tink se yu tu strɔng. Se wi de sɔfa na dis kɔntri fɔ tu lɔng. Tink yu go tan lɛk dɛn, luk we di kyu lɔng. Tɔk yu se lɛf mi. If you love NGC and you love change and you want Dr. Kandeh Kolleh Yumkella fɔ win di ilɛkshɔn, wi ɔl gɛt fɔ wok. Wi ɔl gɛt fɔ wok. Dɔn sɛt di bɛnchmak fɔ mi se dɛn go. Wi gɛt fyu mɔnt fɔ du dis wok. Ɔdas na ɛn. As dɛn de laf wi se wi na diaspora na ɔptik wi de. Na naw wi fɔ bigin push. Kɔl yu pipul dɛn. Nɔ fɔ tru mi na ɔda pati pikin. I know you as the best. It's like this. And it's high time you vote for that leader yu no se na di bɛst. Most definitely, fɔgɛt bɔt da pati yu kɔl, yu riprizɛnt. Let's vote in the best. 'Cause whether you like it or not, KKY is simply the best. Usay tɔk mi, di sistɛm i tu mɔna. Nɔ ivin de shem pan wi neba dɛn, di tu brɔdas. Bɔt Salon dɛn bin no wi fɔ de sheb bɔma. Can't even imagine the downfall, dɛn tu blɔnda. Live on. Yɛs, dis na DJ Million wit di NGC Hour, rayt frɔm Ontario, Canada, representing Sierra Leone. Yu kɔl mi KKY Bobo. Wi rɛdi fɔ chenj. Yu tim, di man, di man nɔ lɔk man. Vot in Yumkella instead yu vot Sakoko man. Luk in fes pan, yu go no se na bɛtɛ man. Se wi de sɔfa, it's been years wi de tɛtɛ man. Uplift this country, already get the policies. Papa, yu tray, bɔt wi taya with promises. KKY, the next president, I'm on the shit. Taya we dɛn it wi, jɔs de fɔ di wɔl. Yu di bɛst. Nɔ fɔ tru mi na ɔda pati pikin, but I know you as the best. It's like this. And it's high time you vote for that leader yu no se na di bɛst. Most definitely, fɔgɛt bɔt da pati yu kɔl, yu riprizɛnt. Let's vote in the best. Yɛs, fambul, na di wɔd is, di atist dɛn se KKY na di bɛst. Na wi gɛt fɔ gi dɛn di sɔpɔt, ya? Biggest impact. Wi we na di diaspora. To tell Sierra Leonean children and people that you can be 10 times better than you are. That in fact, with the natural resources God has given us now, my hope. Now wi lisin to Kandeh. This impact would be to tell Sierra Leonean children and people that you can be 10 times better than you are. That in fact, with the natural resources God has given us now, one of the largest exporters of iron ore soon, an oil exporting country in 3 years' time, that, you know, we have no reason being poor. In 10, 15 years, we should be better. And if we're not, hold your government accountable. Yumkella, yu di bɛst. Nɔ fɔ tru mi na ɔda pati pikin, but I know you as the best. It's like this. And it's high time you vote for that leader yu no se na di bɛst. Most definitely, fɔgɛt bɔt da pati yu kɔl, yu riprizɛnt. Let's vote in the best. Yɛs, lɛ wi vot am, lɛ wi vot am by calling our people back home. Ɔrayt, Sierra Leone pipul dɛn. If yu no se yu want chenj, if yu no se yu want a proud country, you want a better country, if yu no se yu want fɔ sidɔm ɛn tɔk gud bɔt yu kɔntri, yu want fɔ si dɛn pikin dɛn we dɛn sɔpoz fɔ de na skul frɔm 9 to 3:30, bɔt plɛnti de na strit wit makit na dɛn ed. Fɔ tink bɔt dɛn pikin dɛn de, if yu want dɛn pikin dɛn de fɔ de na skul, if yu want wi health education fɔ de ahead, if yu want wi health department fɔ de ahead, yu want wi kɔntri fɔ bigin flourish in good finance, agriculture, ɔl dɛn tin dɛn de, ɛdyuket yu pipul dɛn, mek dɛn chuz Kandeh, mek dɛn chuz Kandeh, mek dɛn chuz NGC, ya? Yeah. Booyah's music. Super Leon, this your homeboy VP. Jala number one and all, man. First of all, I want to say congratulations, man, to the people of this country, man. 'Cause wi already no wetin de apin presently, yu no wat I'm saying? 'Cause we yu si mi yon big wan lɛk aw di man we Steady Bongo de tɔk fɔ dis man, man, fɔ tɛl yu se na di rayt man, yu no wat I'm saying? Bɔt dis na mi yon vashɔn, man. Bɔt dis man, sidɔm, lisin, lɛ mi tich yu. Yes, sir. Why yu di bɛst if I can rate yu? Home and abroad, sho mi da say we dɛn et yu. No wɔnda mek aw wɛn Bongo sɛf de prez yu. Yu na di rayt man, wi op se yu liv lɔng. Among all the others, yu wi tink se yu tu strɔng. Se wi de sɔfa na dis kɔntri fɔ tu lɔng. Tink yu go tan lɛk dɛn, luk we di kyu lɔng. Tɔk yu se lɛf mi. Mi mama se, Pɛ, na u yu tink wi de vot fɔ dis tɛm? Na Yumkella. Taya wit di po kɔs mi mama na broom seller. So dɛn kam stɔm ɔta man wati bɛra. Yu tick all the boxes, yu dɔn set the benchmark. Prɔmis se dɛn go gi yu jɔb, yu dɔn tɛl di bɛnch krak. Others na ɛn pan tap dɛm, yu na man kak. If a se keke, why yu na di bɛst? I'm on the right track. Yu di bɛst. Nɔ fɔ tru mi na ɔda pati pikin, bɔt a no yu as di bɛst. It's like this. And it's high time yu vot fɔ da lida yu no se na di bɛst. Most definite, fɔgɛt bɔt da pati, yu kɔlɔ yu riprizɛnt. Let's vote in the best. Kɔs whether you like it or not, KKY is simply the best. Usay tɔk mi, di sistɛm i tu mɔna. Nɔ ivin de shem pan wi neba dɛn, di tu brɔdas. Bɔt Salon dɛn bin no wi fɔ de sheb bɔma. Can't even imagine the downfall, dɛn tu blɔnda. Liv ɔn salad ɛvri de as dɛn ɛn dɛn pikin smayl. Drayv ɔn dɛn big jip, imajin aw wi tuk in payl. Fɔ se na so naw, a go api if yu aks dɛn way. Wan kɔp rɛs 2,000, di pɔ can't afford fɔ bay. So bi yu tim, di man, Mɛnde man ɔ Lɔkɔ man. Yɛs, ɛvribɔdi lisin, ɛvribɔdi, wi ɔl na Salon pipul. If yu no se yu rili lɛk Salon ɛn yu want a very good nation we wi ɔl go bi prawd ɔf, lɛ wi put pati biɛn, lɛ wi put famili biznɛs biɛn, lɛ wi put kɔla biɛn, ɛn lɛ wi fala udat wi no se go atrakt bɛtɛ fɔ wi kɔntri. Lɛ wi put ɛvritin biɛn. Dis tɛm nɔto tɛm we wi fɔ tinap de se, na usay mi mama de a bilɔng, ɔ usay mi papa de a bilɔng, ɔ na ya a dɔn bɔn mit. Nɔ. Luk at di kandidet dɛn we gɛt fɔ riprizɛnt wi neshɔn. Luk at dɛn achivmɛnt. Sach. Du risach ɛn luk dɛn achivmɛnt. Luk at wetin dɛn dɔn de du ɛn si if dis patikyula pɔsin, wetin i go push mi kɔntri insay di 1, 2, 3, 4 ia. Wetin dɛn go du? Na dat wi fɔ bigin fɔ luk. Lɛ wi lɛf dis traybalizim. Lɛ wi lɛf dis regionalism or whatever it is. Lɛ wi put wi kɔntri fɔs. Ɛn wɛn mi luk at ɔl di kandidet dɛn we de rayt naw, di onli pɔsin we mi fil se go atrakt gud fɔ wi kɔntri, go bring invɛstmɛnt na wi kɔntri at a quickest and faster rate, na Kandeh Kolleh Yumkella. So duya wi fambul dɛm, lɛ wi wok, dayaspora dɛm, lɛ wi wok. Wi dɔn de na ya, wi dɔn si wetin divɛlɔpmɛnt min. Wi dɔn si wetin na progrɛs. Lɛ wi wok, lɛ wi push dat fɔ wi kɔntri. Lɛ wi nɔ sidɔm, wi sidɔm ɛn lɛ wi kɔntri go na bad pɔsin an egen fɔ anɔda 4, 5, 10 ia. Lɛ wi tinap fɔ wi neshɔn. Ivin do wi de ya, plɛnti pan wi, plɛnti ɔf una nɔ rɛjista. Bɔt by calling wi pipul dɛm, educating dɛm, lɛk wetin de go ɔn na di grɔn rayt naw, a gladi bikɔs plɛnti pipul de du dɛn wok. Bikɔs wɛn di nyuz we de kɔmɔt na di pati ɔfis de sho se di diasporans, we are working, ɛn pipul dɛn de go rɛjista, ɛn pipul dɛn de fɔl fɔ chenj. Pipul dɛn de krev fɔ chenj. So lɛ wi kɔntinyu fɔ du wetin wi de du. Duya, wi ɔl nid fɔ push wi kɔntri bifo. Ɔrayt? Udat na wi valid nɔmba 1? Na Yumkella. Udat na wi valid nɔmba 2? Na Yumkella. Udat na wi valid nɔmba 3? O, na Yumkella. Big Boys Connection. Another London production. Udat na wi valid nɔmba 1? Na Yumkella. Udat na wi valid nɔmba 2? Na Yumkella. Udat na wi valid nɔmba 3? O, na Yumkella. Dans fɔ am. So mek wi dans fɔ am. Dans fɔ am. Dans fɔ am. Kɔs di lidaship nachɔral, nachɔral, nachɔral. Mek wi dans fɔ am, dans fɔ am, dans fɔ am. Kɔs di lidaship nachɔral, nachɔral, nachɔral. Wi Sevia dɔn kam fɔ sev wi, wi soja dɔn kam fɔ ɛp wi. I dɔn kam fɔ sev wi, i dɔn kam fɔ ɛp wi. Kandeh o, Kandeh o, i dɔn kam fɔ sev wi. Kandeh o, Kandeh, i dɔn kam. Yɛs, mi fambul dɛm, lɛk mi, DJ Million, a nɔ de sɔpɔt Kandeh because of affiliations or whatever. If there's anybody anybody can present to me right now we pas Kandeh Kolleh Yumkella, we yu ebul kɔnvins mi se i go push mi kɔntri bɛtɛ, a go fala da pɔsin de. Bɔt fɔ naw, a nɔ si ɛnibɔdi. A nɔ si ɛnibɔdi. So na dat mek a de tro mi sɔpɔt fɔ am, fɔ mi kɔntri in sek, ɛn fɔ di wan dɛn, mi brɔda ɛn sista dɛn we de dɔŋ de, we dɔn sɔfa. Sɔm ɔf dɛm, we yu luk at dɛm, yu no, we yu luk at dɛm, we mi go Fritɔŋ, a luk at las ia, a si mi brɔda ɛn sista dɛm. Sɔm pipul dɛn we wi ɔl gro togɛda. I'm telling you, some of them are even older than me. Sɔm ɔf dɛm, a de fred, a fil se na yu go wan kɔl dɛm dadi just because of the stress, because of the pressure, because of dɛn nɔ gɛt natin, natin, natin soɛva we dɛn de du. Sɔm ɔf dɛm dɔn bɔn dɛn pikin, ɛn dɛn pikin de fala di sem drɛgman stayl. De fala di sem sɔfa stayl. Dɛn de go skul, bɛtɛ nɔ de fɔ dɛm. Yu ɔndastand? Dɛn jɔs de tray. We yu luk at wi skul dɛn dɔŋ na Fritɔŋ, wi stil in this 21st century, wi stil de yuz chɔk. Wi stil de yuz chɔk. A smɔl neshɔn lɛk dat wit plɛnti minerals we fɔ dɔn blɛs wi. Wi stil de yuz chɔk. Ɛn dɛn chɔk tin, yu no, if yu go rid bɔt chɔk, yu no, we yu de inhale am, i nɔ gud. I de sidɔm na yu lɔngs. Can you imagine? Fɔ lɔng, wetin mek yu fil se Western world ya, pipul dɛn chenj to whiteboard? Dɛn chenj to whiteboard. Na bikɔs dɛn tin ya nɔ de wok. I nɔ de wok. I nɔ gud fɔ wi health. Yu ɔndastand? Wi nid fɔ dɔn go above dɛn tin dɛn de. With so many minerals we Gɔd dɔn blɛs wi wit, wi nid fɔ dɔn go, Salon fɔ dɔn go ay. Bɔt bikɔs wi de fel fɔ chuz di rayt pipul, wi de vot bikɔs mi na Timini, mi na Mɛnde, a kɔmɔt na di nɔt, a kɔmɔt na di sawt. Wi nɔ de luk at wetin di individual go gɛt fɔ ɔfa wi. Na onli insay Sierra Leone a si pipul dɛn de vot fɔ pɔsin bikɔs i handsome. Dɛn de vot fɔ pɔsin bikɔs i tɔl. Dɛn de vot fɔ pɔsin bikɔs dɛn se, na mi padi in ɔnkul dis, dɛn ɔl kɔmɔt na di sem tɔŋ. That's not the issue. Na dat mek wi stil de biɛn. Wi gɛt fɔ luk at pipul dɛn we wi no se go bring help, not only to themselves, but to the entire community, the entire nation. Na dɛn kayn pipul dɛn de wi de luk. Pipul dɛn we gɛt kɔntakt. Pipul dɛn we gɛt ɛkspiriɛns. Pipul dɛn we gɛt sɔntin fɔ sho. We dɛn kam, we ɛnitin apin na wi kɔntri, we dɛn kam, aw dɛn kray so di ɛp de kam. Na dat mek a chuz Dr. Kandeh Kolleh Yumkella, bikɔs a mɛmba we wi gɛt Ebola. He was the man on Al Jazeera, CNN, de advoket fɔ ɛp fɔ wi. Di ɔda lida, a nɔ si ɛni wan pan dɛm. No. He was the man doing it, going around, going around na di Ebola center. I kam, i flay awt, i go na CNN, go na Al Jazeera, go na BBC, de advoket fɔ wi. Na dɛn kayn pipul dɛn ya wi fɔ tro wi sɔpɔt biɛn, bikɔs i dɔn sho wetin i kin du. I dɔn sho wetin i kin du. Da man dɔn lɛf in jɔb, rayt? I dɔn lɛf jɔb we i de gɛt 3-digit pe. I de mit wit gret pipul, prɛsidɛnt, ɛnisay i want fɔ go, i de go. Nɔbɔdi nɔ go stɔp am. I lɛf ɔl dan de. Yu ɔndastand? Ɔl dat ɛnjɔymɛnt. I se, oke, a de kam wok fɔ mi kɔntri. Let's use common sense. Yu fil se da man go kam pwɛl ɔl dat gud nem we i dɔn gɛt na di wɔl fɔ smɔl Salon fɔ kam tek? Nɔ. Wi gɛt fɔ put wi traybalizm, wi gɛt fɔ put wi regionalism, wi gɛt fɔ put wi pati ɛn kɔla biɛn, ɛn dis tɛm chuz sɔmbɔdi we go attract jobs, education, good health na wi kɔntri. Pɔsin we go bring investors into wi kɔntri, we investors dɛn awt go gladi fɔ wok wit bikɔs dɛn dɔn si wetin i de du. Nɔto sɔmbɔdi we di investors dɛn go luk, dɛn go se, no, we're not gonna work with this person because wi nɔ no wetin i de du, ɛn na dis wi yɛri bɔt am. So Salon pipul dɛn we na di diaspora, dɛn de laf wi se, aw wi na ɔptik wi de, wi de ala tif. Wi nɔ gɛt fɔ vot. So una lɛ wi tɛl dɛn se wi gɛt a vɔys. Wi vɔys, di wan vot we dɛn de fil se mi fɔ go vot, mi fɔ go put dɔŋ, a ebul yuz mi vɔys ɛn bring more than 200 pipul fɔ vot fɔ NGC. Na dat na wi wok ya. Na dat wi fɔ du. All right, ladies and gentlemen, lɛ wi tek myuzik egen. Udat na wi valid nɔmba 1? Na Yumkella. Udat na wi valid nɔmba 2? Na Yumkella. Udat na wi valid nɔmba 3? Na Yumkella. Big Boys Connection. Another London production. Udat na wi valid nɔmba 1? Na Yumkella. Udat na wi valid nɔmba 2? Na Yumkella. Udat na wi valid nɔmba 3? Na Yumkella. Dans fɔ am. Go mek wi dans fɔ am. Dans fɔ am. Dans fɔ am. 'Cause in leadership natural, natural, natural. Mek wi dans fɔ am, dans fɔ am, dans fɔ am. 'Cause in leadership natural, natural, natural. Wi Sevia dɔn kam fɔ sev wi, di soja dɔn kam fɔ ɛp wi. dɔn kam fɔ sev wi. Wi dɔn kam fɔ ɛp wi. Kandeh o, Kandeh o, i dɔn kam fɔ sev wi. Kandeh o, Kandeh, i dɔn kam fɔ ɛp wi. Kandeh o, Kandeh, i dɔn kam fɔ sev wi. Kandeh, Kandeh o, i dɔn kam fɔ ɛp wi. Yɛs, indid, i dɔn kam fɔ sev wi, i dɔn kam fɔ ɛp wi. So, mi pipul dɛn, mi fɛlo dayasporans, wi we de oba ya, wi dɔn si wetin na divɛlɔpmɛnt. Wi dɔn si aw dɛn pipul ya, dɛn biliv ɛn rɛspɛkt ɛdyukeshɔn. Wi dɔn si aw dɛn pipul ya, a nɔ se nɔ de tek, bɔt aw dɛn de fɛt agens kɔrɔpshɔn. Wi dɔn si aw dɛn pipul ya sɛt dɛn sistɛm. Ɛn wi ɔl de ovasi ya, wi ɔl de ɛnjɔy dɛn sistɛm dɛn de. Na in mek wi fɔ fɛn sɔmbɔdi we dɔn de insay di sistɛm, we dɔn stɔdi di sistɛm, we dɔn ɛp mek di sistɛm. Na plɛnti ɔda kɔntri dɛn. Na in mek a chuz fɔ sɔpɔt Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella of NGC. Na di mɛsej ya we wi fɔ de yuz fɔ sprɛd to wi pipul dɛn rayt naw. No tɛm to west. If wi neshɔn go fɔdɔm na ɔda pɔsin an egen, di fɔs tin dɛn de du na fɔ ɛnrich dɛnsɛf, fɔ mek dɛnsɛf satisfay, mek di ɔda pati we dɔn kɔmɔt no se misɛf a de in pawa, a gɛt mɔni, a gɛt pawa, a gɛt kɔnvɔy dɛn, a gɛt bɔdigad dɛn, ɛn ɔl dɛn wan dɛn we dɔn pɔ mɔni biɛn fɔ satisfay dɛn, a gɛt fɔ satisfay dɛn fɔs. Na 4 ia dɔn dɔn so. Di nɛks 4 ia, na di tɛm dɛn go wan bigin fɔ tink bɔt dis, tink bɔt dat, ɛn wi kɔntri de go biɛn. Lɛ wi tink bɔt wi pikin dɛn. Lɛ wi tink bɔt dɛn smɔl smɔl pikin dɛn we sɔpoz fɔ de na skul, bɔt dɛn tot sɔntin na de, de sɛl wata, de sɛl ɔrenj. Dɛn go pas ol de wit kol wata. Di san go dɔn wam di wata frɔm kol wata to wam wata. Dɛn stil de sɛl. Ɛn we dɛn go om, dɛn nɔ go ebul slip fɔ du ɛnitin egen. Fud sɛf fɔ lɛ dɛn mama kuk fɔ dɛn nɔ go ebul gɛt. Dɛn dɔn waka. Lɛ wi tink bɔt dɛn pikin dɛn de. Ɛn lɛ wi lɛf traybalizim. Lɛ wi lɛf fɔ put rijɔnalizim. Lɛ wi lɛf fɔ vot pati ɛn kɔla. Lɛ wi dɔn si wetin dɔn apin in the past years. Lɛ wi nɔ mek da mistek egen, bikɔs wi de fɔgɛt se wi fɔ chuz pipul, wi pipul dɛn fɔ gɛt, wi pipul we wi de chuz, wi lida we wi de chuz, dɛn fɔ gɛt rɛspɛkt. Dɛn fɔ gɛt kɔnsan. Yu fɔ dɔn si am pan dɛn se dɛn du sɔntin we gɛt fɔ sho. Bɔt if dɛn nɔ gɛt am fɔ sho, wi de go vot bikɔs wi lɛk dis pɔsin, dɛn yu de fɔgɛt bɔt wisɛf, then it's bad. Na in mek de lɛkɛ tide, plɛnti pipul, we yu luk na Fritɔŋ, usay dɛn de frɔm we dɛn bɔn dɛn, na da sem ples dɛn de, bikɔs dɛn nɔ de yuz dɛn ed. We ilɛkshɔn kam, dɛn de go vot nɔmɔ se bikɔs na mi pati na grin, rɛd, ɔ blu, ɔ pink, a de fala dɛn. Bɔt if yu bigin fɔ tink bɔt yusɛf, aw fa dis pati dɔn tek mi frɔm we a de vot fɔ dɛn? Aw fa dis kɔla dɔn tek mi frɔm we a de vot fɔ dɛn? Aw fa mi traybal sɛntimɛnt dɔn tek mi frɔm we a de vot fɔ dɛn? Na di sem pipul dɛn nɔmɔ we de vot fɔ, na dɛn nɔmɔ de go bifo. A de tɛl pipul, a de tɔk to plɛnti pipul dɛn dɔŋ de. A se, lisin, una ɔl we de go dans so na strit. Ɛn a gladi a de tɔk to pipul, a de ɛdyuket pipul ɛvri de. I'm on my phone talking to people, friends. Ɛn as a de tɔk to dɛn, na so dɛn de go rɛjista fɔ NGC. As a de tɔk, na so dɛn de go rɛjista fɔ NGC. Bikɔs a de tɛl dɛn di fakt. A de tɛl dɛn se, mi we de na ya, a nɔ bɛtɛ pas una o. Nɔ. A nɔ bɛtɛ pas una. Bɔt if una bin stand ɔp fɔ di rayt tin ɛn yuz di sem, una yuz una yon nɔlɛj ɛn tink fayn, way a de vot dis pɔsin? Wetin dis pɔsin gɛt fɔ du fɔ mi? Aw i gɛt fɔ afɛkt mi ɛn mi pikin dɛn? Dɛn a biliv se wi kɔntri fɔ dɔn bɛtɛ. A se, lɛ wi luk at di wan dɛn we de go dans na strit. A se, una luk insay di krawd dɛn. Una si ɛni pɔlitishan pikin insay de? Nɔ. Dɛn pikin dɛn ɔl de ovasi ya, de liv na million dollar houses. A million dollar we fɔ dɔn bil sɔntin na a vilej we go bɛnifit dɛn pikin dɛn. Dɛn ɔl de na ya. Bɔt una de dɔŋ de, una de dans, dans, dans. Una go na os, una go slip. So yu dɔn dans dɔn, it nɔ de sɛf fɔ it. Go na os, yu go slip. Ɔndastand? We pɔlitishan win, we dɛn mek pati na dɛn kɔmpawnd, yu can't eat anything. Ilɛk yu go de, yu nɔ de it ɛnitin. Na to dɛnsɛf. So lɛ wi chenj, lɛ wi chenj. So lɛ wi gɛt sɔmbɔdi, lɛk we dɛn se chenj, NGC. Lɛ wi gɛt sɔmbɔdi, lɛ wi tɛl wi pipul dɛn fɔ vot fɔ sɔmbɔdi we go afɛkt dɛn layf. We at least da pɔsin de, i gɛt frɛnds. Kandeh Yumkella gɛt frɛnds all over the world. Great friends. Yu ɔndastand? We i go bring dɛn kam ɛn se, "These are my people." Ɛn di pipul dɛn go kam se, "Oke, wi opin faktris na ya, faktris we go bring hundreds of jobs fɔ una." We ɛvribɔdi na Salon go bigin invɔlv. Na dat mek wi chuz Kandeh Kolleh Yumkella. Na dat mek wi de tɔk to wi di dayaspora dɛn. Una ɛdyuket una pipul dɛn. Tɛl dɛn se, this is the time for change in Sierra Leone. I dɔn apin na Ghana. I dɔn apin na ɔda African kɔntri dɛn. I dɔn apin na sɔm Asian kɔntri dɛn. Dɛn de chenj. Dɛn de chenj. Di ol sistɛm de chenj. Can you imagine? Wi ɔl de yuz smartphones naw. Yu si aw ɛvri 2-3 mɔnt dɛn de ɔpdet? Jɔs bikɔs dɛn want sɔntin gud. Lɛ wi ɔpdet, lɛ wi chenj. A mɛmba Nokia 3310 bin de, Alcatel, dɛn fon dɛn bin de. Bɔt naw dɛn chenj ɛn wi de gɛt bɛtɛ savis. Lɛ wi chuz chenj naw, ɔlrayt? Lɛ wi kɔl wi pipul dɛn daily. Tɔk to dɛm, tɛl dɛm se, listen, it's time to change. It's time to vote Kandeh Kolleh Yumkella. Ɛn gi dɛm di rizin we mek dɛn fɔ vot Kandeh Kolleh Yumkella. Sɔm man go aks yu se, wetin dis man dɔn du? Wetin dis man dɔn du? Fɛn am, i de, di tin dɛn de. Sɛn am to dɛm. Mek dɛn rid, lɛ dɛn no se di tin dɛn de arawnd WhatsApp, de sakyulet. Wetin Kandeh dɔn du? Di nayn big tin dɛn we Kandeh dɔn du insay Salone. Bɔt bikɔs ɔf pɔlitiks, dɛn nɔ go tɔk am. Di vidio dɛn de we di prɛsidɛnt de kɔmɛnd am. Di vidio dɛn de we i go na ples dɛm. Sɛn am to yu pipul dɛm. Ɔlrayt? Lɛ yu pipul dɛm wach. Lɛ dɛn si. Mek dɛn si se dis patikyula opportunity, wi nɔ fɔ mis am. Nɔto udat wi sabi ɔ udat pɔpyula. No. Popularity will never mek wi kɔntri. Experience and contact and connection and education and qualification. So fambul dɛm, naw lɛ wi lisin to A-Class. I se Grini Pig, yɛ? Masta Yɛl, upper class, brɔda. Ready diamond, na mumu diamond, i nɔ de tɔk. I nɔ gɛt prays. Plenty try, wi kɔl dɛm marathon. Squirrel and grumpy, yeah. But when you look big, when they eat like guinea pig, yeah, papa. Yu gɔvmɛnt, yu palimɛnt, yu kabinɛt, dɛn na so so cutting grass, dɛn de it so like guinea pig, yeah. Ayo, ayo. Mi na di guinea pig dɛm. Mi na cutting grass dɛm. Oh, so you. Ayo, ayo. Mi na di guinea pig dɛm. Mi na cutting grass dɛm. Oh, so you. Yɛs, fambul dɛm, dis na DJ Million, rayt frɔm Toronto, Ontario, Canada, representing Sierra Leone and NGC. Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella. Yes, sir. Express their opinion, bɔt dɛn de fred fɔ di handcuff. Yeah. So dɛn pik di fon, dɛn gi mi kɔl ɛn se, "A-Class, sɔntin de bɔyl. Da angel try de wi de gladi fɔ dɔn tɔn Judas pan wi. Da angel try de wi de gladi fɔ dɔn tɔn Judas pan wi. Wi basic necessities lɛk wata, dɛn nɔ ebul provide fɔ wi. Hospitality, medication, dɛn nɔ ebul provide fɔ wi. Ebola, kola, na so dɛn bola. Ebola, kɔpɔ, dɛn tek am. We di pipul aks dɛn bring pɔlitiks, bigin de sho wi dat dɛn dɔti triks. Dɛn go pul da ɔda VP ɛn put da ɔda VP we fi bay oloka, we dɔn te na wɛrɛ, fɔ lɛ insɛf kam it. Yɛs, mi fambul dɛm, a want fɔ mek una kɔntinyu fɔ kɔl una pipul dɛm dɔŋ de ɛn tɛl dɛm bɔt di NGC, di nyu pati. Sɔm nɔ no. A ivin tɔk to wan mi sista tide, wan ɔf mi sista dɛn we wi ɔl gro ɔp na Kingtom. I'm telling you, di pipul ya, dɛn nɔ no wetin de go ɔn dɔŋ Fritɔŋ. If a tɛl yu, we a tɛl di pɔsin bɔt NGC, i nɔ no wetin na NGC. Ɔl dɛn no is KKY. So a tɛl dɛm se that's the party we di man gɛt. So a tɔk to di pɔsin, i se in de di ɔda say. So we a dɔn ɛdyuket am wɛl tide, a tɛl am se, lisin, way yu de vot fɔ dis pati? Wɛl, i tɛl mi se, wɛl, i no se na in mama dɛn ɔl bin de vot. A se, oke, lisin, na in mama dɛn bin de vot. A se, wetin, by voting for that party, wetin i dɔn du na yu layf fɔ we yu mama dɛn bin de vot? I se, wɛl, natin. Natin o. Na a se, wɛl, natin. Na dat, na so yu wan kɔntinyu fɔ de vot, natin, natin ɔ whatever? I se nɔ, i se aw fɔ du, na in ɔlman de vot fɔ. A se, wɛl, dat gɛt fɔ chenj. Afta a dɔn ɛdyuket, a dɔn tɛl am se, lisin, usay yu pikin de go skul? Yu satisfay? I se nɔ. A se, na ɛvride yu de gi am mɔni fɔ go skul? I se nɔ. A se, yu pikin, usay i de sidɔm na skul, i kin go si am, yu gladi? I se nɔ. A se, wɛl, mi pikin dɛn na ya de ple wit kɔmpyuta, ɔl dɛn tin de. Dɛn nɔ bɛtɛ pas yu pikin dɛn o. Nop. A se, wɛl, na da sem opportunity de una de lɔs bikɔs una de kɔntinyu fɔ vot fɔ pipul bikɔs ɔf una sabi dɛn, bikɔs dɛn pɔpyula, bikɔs dɛn de grin, bikɔs una si ɔlman de dans de go de, we yu nɔ no wetin di pipul de dans de go de fɔ. Yu dɔn sidɔm wan de aks dɛm way wi de vot dis pɔsin? I se nɔ. A se, wɛl, dis tɛm, mi de introdyus to yu Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella, KKY. Na i se, e, yɛs, a dɔn yɛri da man de tɔk. E, dɛn se di man, dɛn se da man, a lɛk as i sabi tɔk. A se, wɛl, nɔto sabi tɔk. A ɛksplen gi am ɔl wetin di man de du, bin dɔn du, ɛn du na Salone. A tɛl am se, dis na una tɛm. Dis na una tɛm. Dis na man we rɛspɛkt ɛdyukeshɔn, ɛdyukeshɔn tek am go usay i de so de lɛkɛ tide. A se so una fala am, una sɔpɔt am. A se bikɔs dis man nɔ go lɛf wetin i dɔn wok fɔ ɛn kam tek bad nem na ya. I kam fɔ kam ɛp dis kɔntri. I kam fɔ kam push dis kɔntri bifo. Ɛn we a dɔn tɛl am yɛstade, mi ɛn in tɔk. Tide, i kɔl mi, i sɛn di pikchɔ, i se, "A dɔn go rɛjista na NGC." That's how we talk to people. That's how we educate dɛm. Tɛl dɛm se, dis tɛm nɔto bɔt pati, dis tɛm nɔto bɔt kɔla, dis tɛm nɔto bɔt udat yu bilɔng to. Na wetin go afɛkt yu. Ɔrayt? So na dat tin wi fɔ de du. Nɔto tɛm dis fɔ slip o, bikɔs dɛn de laf wi rayt naw, dɛn se dayaspora, luk we dɛn sidɔm de. Sɔm ɔf dɛm nɔ sabi vot. Dɛn se sɔm ɔf wi nɔ gɛt pepa. Dɛn se sɔm ɔf dɛm, dɛn nɔ gɛt wok. Dɛn se aw sɔm ɔf wi na, wi de was dis ɛn a nɔ wan kɔl in nem. Wi de was dis, was dat. Wi nɔ soba. Wi nɔ dis ɛn dat. Na we wi de naw, wi de was wetman dɛn, ɛn wi de tɔk bɛlɛful. Wɛl, na di tɛm dis fɔ lɛ wi tɛl dɛn se, lisin, wi vɔys impɔtant na Salon. Wi mɔni dɛn we wi de sɛn fɔ ia na Salon de ɛp di ikɔnɔmi. Ɛn di pipul dɛn we wi de sɔpɔt na Salon, dɛn plɛnti. So tɔk to yu pipul ɛn se, listen, this is the time for change. If you respect me calling me all the time fɔ lɛ a sɛn mɔni fɔ yu, lisin to misɛf we misɛf de tɛl yu se dis na di rayt pɔsin fɔ yu. A nɔ go gi yu bad pɔsin bikɔs mi de, a dɔn si divɛlɔpmɛnt. Lɛ wi ɔl kɔl wi pipul dɛn fɔ go rɛjista ɛn vot fɔ NGC, bikɔs NGC na di onli ɛp rayt naw we wi go gɛt, we go bring chenj. National Grand Coalition, change. Oh yes, oh Salon. Fɔ so lɔng, wi dɔn gɛt lidaship prɔblɛm na dis kɔntri, man. Wi nid a savior o. Change. Yu nɔ tink so? We need development, we need good education, we need education, and we need construction. No more suppression, we don tire with this depression. No more dictation, the people dem need attention. We di pɛnshɔn? We di pipul dɛn pɛnshɔn? You don take me ration and build a mighty mansion. Oh, 'cause we need a man with a very good intention. We need salvation, brother, we need a savior. Yɛs. Kandeh Yumkella. Yumkella. Na im pipul dɛn want. Na im wi se. Coalition builder, progressive thinker. Yɛs, bay Gɔd in pawa, di we di tin de go na Fritɔŋ rayt naw, wi gɛt op se wi kɔntri dɔn gɛt chenj. Bikɔs a 1 wik ol pati, yu si di momɛntɔm. Dɛn se di slang, di slogan we de na Fritɔŋ rayt naw, wi de yagba dɛm. And make we live as one, yeah. The only chosen one, chosen one. I don't care, I don't care. Na di man we Gɔd dɔn sɛn fɔ wi. And e go mek wi laf again and mek wi liv as wan, yeah. The only chosen one, chosen one. Yumkella. Kandeh Yumkella. Na im di pipul dɛn want. Yumkella. Na im di pipul dɛn lɛk. Kandeh Yumkella. Na im di pipul dɛn want. Yumkella. Na im na wi se. Kandeh Yumkella. Yɛs, nɔ fɔgɛt fɔ wi we de North America, wi gɛt di fɔs North American activity and official launching of the NGC. Dis go tek ples insay di Clarion Hotel and Conference Center, we de na 76 Industrial Highway, Easington. Dis na insay Pennsylvania. Wi gɛt fɔ de de. DJ Million gɛt fɔ de de. Wi official launching, North America first activity and official launching insay Philadelphia. Wi de de, wi de de, wi de de. Nɔ fɔgɛt, dis go bi Frayde, December 1st, 2017. So una we de na dat DMV eria, we de arawnd, una nɔ fɔgɛt, una drayv kam. If yu ebul flay kam sɛf, flay kam ɛn kam sho yu sɔpɔt fɔ NGC. Wi ɔl fɔ flɔd Philadelphia. Wi fɔ flɔd, wi fɔ flɔd. A go gi di anawnsmɛnt as wi de go on and on again. Wi fɔs North America activity and official launching of the NGC insay Philadelphia. Oh yes, oh Salon. Fɔ so lɔng, wi dɔn gɛt lidaship prɔblɛm na dis kɔntri, man. Wi nid a savior o. Yu nɔ tink so? We need development, we need good education, we need medication, and we need construction. No more suppression, we don tire with this depression. No more dictation, the people dem need attention. We di pɛnshɔn? We di pipul dɛn pɛnshɔn? You don take me ration and build a mighty mansion. Oh, 'cause we need a man with a very good intention. We need salvation, brother, we need a savior. Kandeh Yumkella. Na im di pipul dɛn want. Yumkella. Na im di pipul dɛn want. Kandeh Yumkella. Na im di pipul dɛn want. Yumkella. Na im na wi se. Kandeh Yumkella. Coalition builder. Yumkella. Progressive thinker. Yumkella. The justice giver. Yumkella. Na im di pipul dɛn lɛk o. Yumkella. I dɔn kam fɔ tek wi to the promised land. Yeah, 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 yeah. I go mek wi laf egen. Yɛs, mi fambul dɛm egen. Dis na program fɔ wi di diasporans dɛn fɔ yuz wi vɔys. Dɛn se wi de ɔptik de ala tif. Wɛl, lɛ wi sho dɛn se di sɔpɔt de kɔmɔt frɔm di diaspora. Di man we Gɔd dɔn sɛn fɔ wi. Yɛs, 90% of the support de kɔmɔt frɔm di diaspora. Di mɔni we de go na Freetown, na ya i de kɔmɔt. Ɛn wi plɛnti de oba ya we no se wi fɔ bato Kandeh Kolleh Yumkella. So wi nɔ fɔ slip. Jɔs di sem we we wi pipul dɛn nɔ kin slip we dɛn nid sɔntin. Wi nɔ fɔ slip. Wi rɛdi fɔ kɔl dɛn ɛn ɛdyuket dɛn, tɛl dɛn se this time is not about blue, black, green or yellow, bɔt dɛn fɔ chuz chenj. Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella is well qualified than any of dɛn wan dɛn we dɛn de prizɛnt de rayt naw dɔŋ de. Sɔm man na fɔ dɛn yon selfish interest mek yu si dɛn de push sɔm satin tin. Bɔt wi nɔ fɔ tinap as Sierra Leonean fɔ lɛ wi kɔntri go bak, ɔlrayt? So wi fɔ rɛdi, fɔ rɛdi, fɔ rɛdi, rɛdi fɔ spɛn di mɔni fɔ sɔpɔt yu pipul dɛn bak om so dat dɛn go ebul tɔk to dɛn kɔmyuniti ɛn dɛn frɛn dɛn arawnd. Ɛn a want fɔ sɛn shout out to Auntie Elizabeth Valentine, we de na Toronto, misɛf ɛn wan mi brɔda we de Amɛrika, bɔt a nɔ want kɔl in nem. Wi dɔn sɛn mɔni fɔ rɛjista 500 voters, pipul dɛn we rɛjista fɔ vot, we dɔn de insay NGC, we nɔ ebul afɔd fɔ go gɛt di mɛmbaship. Wi dɔn sɛn mɔni. A dɔn sɛn mɔni tide fɔ lɛ dɛn rɛjista dɛn, ɛn dɛn go bigin go na pati ɔfis bay sɛkshɔn fɔ lɛ dɛn go gɛt di mɛmbaship. Lɛ wi du dat. If yu chuz fɔ du dat, I'm telling you, Gɔd go du gud tin fɔ Salone ɛn NGC go bring chenj na Salone. Coalition builder, progressive thinker, the justice giver. Na im di pipul dɛn lɛk o. Yɛs, sa. Yumkella passionately believes Now we listen to this. with the right leaders can create wealth for its people. My hope is my biggest impact would be to tell Sierra Leonean children and people that you can be 10 times better than you are. That in fact, with the natural resources God has given us now, one of the largest exporters of iron ore soon, an oil exporting country in 3 years' time, that, you know, we have no reason being poor. In 10, 15 years, we should be better. And if we are not, hold your governments accountable. He encourages foreign investors to come to Africa and Africans to make sure they benefit from this investment. The companies did not come here to exploit you. They want to do business. They want your country stable. That's the way they make money. It's win-win. It is up to your leadership, community, and government and civic to make sure that your rights are protected, to make sure that the prosperity of your children, intergenerational prosperity, is sustained. Perhaps more than energy, Yumkella's real lasting legacy might be to remind people just how high it's possible for a boy from a small village to rise. For me, I believe my biggest impact might be to give my people hope about possibility, about benefits, that they can be better than they are. Ɔlrayt, mi fambul, di wɔd na Kandeh insɛf sɛf fɔ gi pipul dɛn op, fɔ mek di pipul dɛn biliv se dɛn can be better than wetin dɛn de rayt naw. Wɛn yu go Freetown, wɛn yu si Bay frɔm we wi bɔn, yu no, Bay jɔs de impruv, de go ɔnda. Yu ɔndastand? Dɛn da ples insay di siti, still the same and getting worse. Dɛn ɔl dɛn tin dɛn de, yu no, wi gɛt fɔ luk at dɛn tin dɛn de ɛn lɛ wi kɔl fɔ chenj. Wɛn yu luk at Connaught, di men gɔvmɛnt ɔspitul, ɔl dɛn tin dɛn de wi gɛt fɔ luk ɛn lɛ wi no se wi nid chenj. Wɛn yu luk at di ɛdyukeshɔn sistɛm na wi neshɔn, aw skul de go on and off, di ticha dɛn salari, i nɔ de. Na in mek wi dɔn gɛt plɛnti plɛnti prayvet skul dɛn we de mek di gɔvmɛnt skul, usay di po pipul dɛn fɔ dɛn ebul afɔd fɔ mek dɛn pikin go, mek dɛn gɛt bɛtɛ ɛdyukeshɔn. Na in mek wi ɛdyukeshɔn de biɛn. Wɛl, na ɔl dis de mek wi brɔda ɛn sista dɛn dɔŋ de nɔ ebul tink fɔ dɛnsɛf. Because when you look at the generation from Momoh in tɛm up to now, I'm telling you, wi nɔ ebul gɛt dat 95% education, good educated people. Wi nɔ gɛt dɛn bikɔs ɛdyukeshɔn de go ɔp ɛn dɔŋ, wa kam, Ebola kam, ɔp ɛn dɔŋ, ɔp ɛn dɔŋ. Dɛn nɔ gɛt am. Ɛn di pipul dɛn we wi put in ɔtɔriti sɛf nɔ de luk se, yɛs, wi nid fɔ tek an ɛn stamp am dɔŋ se, yɛs, ɛdyukeshɔn fɔ bi prayɔriti. Wɛl, na dat mek wi fɔ chenj ɛn bring Dr. Kandeh Kolleh Yumkella, we dɔn sidɔm biɛn ɛdyukeshɔn frɔm we i stat, te ɛdyukeshɔn tek am to we i is ɛn ɔp to naw we i de. Wɛl, wi shɔ wi sɔpɔt. This is not about party, not about usay yu bilɔng, not about tribalism, not about yu bi rɛd, a bi grin, a bi yɛlo, a bi blu. Lɛ wi tink bɔt wi neshɔn. Lɛ wi put Salon fɔs. If wi put Salon fɔs, dɛn wi ɔl go kam togɛda ɛn se, yɛs, na Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella na di onli pɔsin rayt naw we go attract investors, attract friendship, attract help from the outside world because of wetin i dɔn du, wetin i dɔn gi bak to pipul dɛn, di divɛlɔpmɛnt we i dɔn ɛp fɔ ɔda kɔntri dɛn. Na dat wi nid. Na da kayn pɔsin de wi nid. Wi nɔ nid sɔmbɔdi we go kam sidɔm at the initial stage, gɛt fɔ satisfay insɛf fɔs, satisfay ɔl di wan dɛn we sɔpɔt am, we bin dɔn pour mɔni na in kampen ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, ɔ bring sɔmbɔdi we go se, "A de kam protɛkt dis, a kam protɛkt dat." Wi nid sɔmbɔdi we de tink bɔt di pipul, we de tink bɔt di pipul. If you look at the logo, that's why wi chuz okada. Okada na easy access to anything. Wi ɔl no se we trafik blɔk na Salon, di okada de go ɛniwe. Dat simpul min se ɛvribɔdi, including everybody, I'm telling you, fɔ gɛt access to ɛnitin wi want fɔ du. Lɛ wi tink bɔt wi brɔda ɛn sista dɛn, ɛn lɛ wi tɛl wi pipul dɛn, lɛ dɛn vot, lɛ dɛn vot Kandeh Kolleh Yumkella. Duya. Sɔm pipul de dawt udat na Kandeh Yumkella. Duya mek a tɛl yu smɔl bɔt Kandeh Yumkella. Kandeh na Salon man, jɔs lɛk mi ɛn yu. I gɛt ɔl di kwaliti fɔ mek kɔntri gro. In gud wok na di wɔl dɔn du fɔ tɛl yu udat i bi. If yu nɔ biliv mi, jɔs go online. We yu rid bɔt Kandeh, yu go no se na man among men. Very modest, hardworking man. Energetic, Kandeh na Salon man, yo, tek o. Yɛs, mi fambul dɛn, mi fɛlo diasporans we de sɔpɔt Kandeh Kolleh Yumkella. Yu we nɔ de sɔpɔt am sɛf, a de tɔk to wi ɔl. Lɛ wi put away everything. Everything, everything, please, everything. Ɛn lɛ wi kɔl wi pipul dɛn bak om. Mek dɛn tro dɛn sɔpɔt fɔ NGC. Na tɛm fɔ lɛ wi chenj. Na tɛm fɔ lɛ wi chenj. Wi nɔ no wetin de go ɔn, yu no, na di ɔda say, na di spiritual world. Maybe if wi gɛt a change, dɛn Salon go bɛtɛ. Because when you look at plɛnti pipul ɔnda da nem, dɛn tu nem dɔn du plɛnti, plɛnti tin dɛn we nɔ gud na di sight of God. Ɛn wi stil de pre se wi want a change. Aw i go chenj we wi di sem pipul dɛn de dans wit di sem pipul dɛn? I nɔ go chenj. Kandeh na di roadmap fɔ Salon in bɛtɛ wan. Kandeh na di ples fɔ ɔl. Ɛn dis wan de go egen to wi we gɛt fambul dɛn we na pastɔ dɛn, imam dɛn dɔŋ na Fritɔŋ. Mek dɛn stɔp fɔ de yuz dɛn pulpit ɛn dɛn ɔlta de kampen fɔ pipul dɛn we nɔ de fala wetin Gɔd kɔl dɛn fɔ du fɔ in pipul. Pria dɛn nɔ go bi ansad. Husband, padi ɔ brɔda. Ɛspɛshali wi we de go di chɔch, a dɔn notis se plɛnti pastɔ dɛn de kɛr pɔlitishan go insay dɛn chɔch fɔ lɛ dɛn go kampen fɔ dɛn, tɔk fɔ dɛn jɔs bikɔs dɛn want land, dɛn want dis, dɛn want favour, jɔs bikɔs fɔ lɛ dɛn go bil mɔ chɔch fɔ gɛt mɔni frɔm pipul. Nɔto so Gɔd se. If Kristiɛn de involv in pɔlitiks, yu gɛt fɔ tɔk di trut. Yu gɛt fɔ tɛl di pipul di trut. Na yu fɔ lid di pipul dɛn fɔ waka di rayt we. Nɔ ɛnkɔrej di pipul dɛn fɔ du bad, dɛn yu bring dɛn kam insay egen se yu de kam pre fɔ dɛn. That's hypocrisy, ɛn yu yusɛf de kɔntribyut fɔ kil di neshɔn. Di neshɔn sɔpoz fɔ flourish if di chɔch, di mɔsk, wi dɛn tinap stret wit Gɔd. Bɔt if dɛn tinap stret wit di pɔlitishan we de sɔprɛs di pipul, dɛn whatever, ilɛk una go gɛda na chɔch, lɛ una pre fɔ wi kɔntri, Gɔd nɔ de ansa bikɔs di ed sik. We di ed sik, di wan ol bɔdi sik. Una gɛt fɔ tray fɔ lɛ wi tɔk to wi brɔda ɛn sista dɛn, ɛdyuket dɛn, se, lisin, if yu pastɔ tinap na chɔch, tɔk bɔt pɔlitishan, yu no se dis pɔlitishan, i dɔn de na yu eria fɔ so mɛni tɛm, i nɔ bring no ɛp to yu, dɛn tɛl di pastɔ se, I'm not here for that. I'm here to listen to the word of God. Nɔ bring dis kayn insay. Lɛ wi chenj dɛn tin dɛn de. Lɛ wi kɔntinyu fɔ ɛdyuket wisɛf ɛn wi pipul ɛn se wi gɛt fɔ put Gɔd fɔs. Wi gɛt fɔ put Gɔd fɔs. Lɛ wi pastɔ dɛn lɛf fɔ de kɛri fevɔ. Wi imam dɛn lɛf fɔ de kɛri fevɔ frɔm dɛn pɔlitishan dɛn we na dɛn sɔpoz fɔ de chastise dɛn, tɛl dɛn se, you are not doing the right thing. You are called. If Gɔd dɔn kɔl yu, yu nɔ du di rayt tin. Ɛn di pipul dɛn de sɔfa. Nɔto so wi fɔ du, bɔt lɛ nɔ go fɔ go kɛri fevɔ insay dɛn yon chɔch. Dat nɔ rayt na di sayt ɔf Gɔd. These are some of the things we de mek pipul dɛn de pre, de pre, de pre, de pre. Gɔd nɔ de ansa wi prea as a nation bikɔs di wan dɛn we wi put bifo fɔ lid wi, dɛn de waka bɛn bɛn wit di sem pipul dɛn we wi de vot fɔ. Just go online, yu go si da leadership quality in it. So lɛ wi tray Kandeh, Nyambota, i go pruv. So lɛ wi tray Kandeh, in Freetown i go pruv. Yɛs, so mi fambul, lɛ wi nɔ fɔgɛt, duya lɛ wi de kɔl wi pipul dɛn ɛvri de, ɛvri de, bikɔs di smayl, di laf de pan wi rayt naw. We de ova, we de mek nɔys lɛk mi so, mi padi dɛn de laf mi. I tɛl mi se, bɔt yu, yu nɔ gɛt fɔ kam vot. DJ Million, yu nɔ gɛt fɔ kam vot. Lɛf fɔ de tɔk yanda. Bɔt a de tɛl dɛn se, a nɔ rɛjista fɔ vot, bɔt mi vɔys kin bring thousands of voters fɔ kam vot fɔ NGC. Bikɔs we a tɔk, a de tɔk frɔm di bɔtɔm of mi at, a de tɔk frɔm mi kɔntri, a de tɔk bikɔs a want fevɔ. Luk mi na Rasta, usay Rasta man de go tɔn minista? Usay Rasta man de go sidɔm na ɔfis? Yu ɔndastand? A de tɔk fɔ mi brɔda ɛn sista dɛn dɔŋ de. A de tɔk fɔ mi smɔl smɔl wan dɛn we gɛt fɔ go, dɛn rɛdi fɔ go skul, for a better education, for a better health. Luk, a vidio de pas arawnd bɔt a pikin we in bɛlɛ swɛl, dis ɛn dat. If wi kɔntri bin gɛt bɛtɛ ɛlt, dɛn dɛn nɔ fɔ de go na soshal midia. Dɛn fɔ dɔn il dɛn. Dɛn fɔ dɔn mɛn dɛn pikin dɛn de. But those things are the issues we mek a de ya de sav mi neshɔn. If this is the way a gɛt fɔ sav mi nation, I will serve my nation in a better way. Ɔndastand? Na in mek a tɛl una se, if there is anybody, any of the candidates dɛn we a dɔn si se pas Kandeh Kolleh Yumkella ɔ dɔn wok mɔ dan Kandeh Kolleh Yumkella, I will follow. I will drop Kandeh Kolleh Yumkella and follow that person. But as at naw, a nɔ si ɛni ɔf dɛn kandidet dɛn we dɛn dɔn prizɛnt to wi we bɛtɛ pas Kandeh Kolleh Yumkella we i kam to di kwalifikeshɔn ɛn di ɛkspiriɛns. That's why a chuz fɔ fala am. Ɛn a want fɔ tɛl plɛnti, plɛnti tɛnki to Andrew Kiley fɔ we i tek a bɛtɛ disishɔn fɔ bikɔm a progressive ɛn fɔ wok wit NGC. A want fɔ tɛl tɛnki to ɔl di ɔda progressive dɛn we lɛf dɛn pati dɛn we de kam fɔ lɛ dɛn kam fɔm dis National Grand Coalition fɔ chenj wi neshɔn. So mɛni pipul de tɔk se, aw, bɔt di pipul we de kam na di sem SLPP. Yes, they might be the same SLPP, but these people want change. They want change. They want to work for the better. So dɛn disayd fɔ kam at di bɛtɛ say. Dɛn nɔ want fɔ push fɔ go fɛt a kɔrɔpt gɔvmɛnt, as dɛn se, dɛn dɛnsɛf kɔrɔpt. Dɛn want fɔ kam klin to di pipul. So whosoever de swich ova, dɛn a gladi fɔ una bikɔs una de fala progrɛs. Una gɛt una kɔntri at at ɛn una want una kɔntri go bifo. So a aplɔd una, a de tɛl una tɛnki, ɛn a biliv se plɛnti de kam, mɔ de kam, bikɔs dɛn tink se dɛn taya. Dis na di tɛm fɔ lɛ Salon chenj. Ɛn wi we de ovasi ya so, plɛnti pan wi, wi kin sidɔm na Facebook, de rayt plɛnti, plɛnti bɛlful or whatever it is. Wi de fɔgɛt se dis pat ɔf di wɔl we wi de, i nɔ garanti atɔl. I nɔ garanti. I'm telling you guys, tɛm go kam we dɛn go bigin kɔl bak, dɛn tek bak dɛn buk dɛn se, "You guys don't belong here." Bad pipul dɛn de kam, wi de si aw di wɔl de bad. Bad pipul dɛn de kam, dɛn go se, "Una go bak." Di we aw dɛn bring wi pipul dɛn kam tru slavri, so dɛn nɔ go tek plen sɛf, dɛn go pak wi bak na ship, dɛn se, "Una go, una go." Ɛn wi nɔ go lɛf wi pikin dɛn, wi gɛt fɔ go wit wi pikin dɛn. Uskayn ɛnvayrɔmɛnt yu want lɛ wi pikin dɛn go mit? Uskayn ɛnvayrɔmɛnt? Wi gɛt fɔ bigin tink as Africans fɔ lɛ wi no se dis na tɛm fɔ lɛ wisɛf bigin yuz wi ed ɛn chuz di rayt pipul. Nɔto tɛm dis fɔ de ple soshal klɔb. Nɔto di tɛm dis fɔ de ple in the pond, out of the pond. Nɔto di tɛm dis fɔ ple music and cheer. If somebody is more qualified than you, step back and say yes, go wok. Learn from the person, ɛn dɛn yusɛf yu yon tɔn go kam we yu dɔn lan, yu dɔn gɛt di ɛkspiriɛns. Bɔt pipul dɛn de sidɔm na soshal midia, pipul dɛn we de na di dayaspora we de ɛkspɛkt se dɔn si divɛlɔpmɛnt, dɔn si aw gɔvmɛnt de ɔpret naw, we fɔ de ɛp ɛn ɛdyuket di pipul dɛn. Di sem pipul dɛn de kray NGC dɔŋ, dɛn tray kam de kɔl Yumkella dɔŋ, we na progrɛsiv, we dɛn no se dis man indid i gɛt am fɔ push wi neshɔn, bɔt bikɔs ɔf dɛn traybal afilieshɔn, bikɔs ɔf dɛn pati afilieshɔn, dɛn de kray di neshɔn dɔŋ, forgetting se they are Sierra Leoneans. Dɛn fil se ya so garanti. Di Western world nɔ garanti. I'm telling you this. I nɔ garanti. Di lɔ dɛn de chenj ɔl di tɛm. People are getting crazy. Dɛn de vot fɔ krezi pipul ɔl di tɛm. Racism de rayz. If una fil se i dɔn dɔn, i nɔ dɔn yet. Tɛm go kam we dɛn go bigin maltrit wi. Yu go wan go om. Ɛn dat na di tɛm yu go no, yu go sidɔm ɛn tink se, o, if a bin dɔn de du wɛl fɔ mi kɔntri, if a bin dɔn tɛl mi pipul dɛn fɔ vot pipul dɛn we kwalifay ɛn pipul dɛn we nɔ go push mi kɔntri bifo, yu no, i nɔ fɔ bin bi so. So mi fambul dɛm, a de kɔntinyu fɔ ɛnkɔrej wi. Lɛ wi push wi kɔntri bifo. Lɛ wi push wi kɔntri bifo, ɛn lɛ wi ɔl tro wi sɔpɔt fɔ NGC. Kɔl yu pipul dɛn bak om. Duya, una lɔ kɔl am, rayt? Sɔm pipul de dawt udat na Kandeh Yumkella. Duya, mek a tɛl yu smɔl bɔt Kandeh Yumkella. Kandeh na Salon man, jɔs lɛk mi ɛn yu. I gɛt ɔl di kwaliti fɔ mek kɔntri gro. In gud wok na di wɔl, kam du fɔ tɛl yu udat i bi. If yu nɔ biliv mi, jɔs go online. We yu rid bɔt Kandeh, yu go no se na man among men. Very modest, hardworking man. Once again, a want fɔ se tɛnki, tɛnki to yu, Auntie Elizabeth Valentine, fɔ da kɔntribyushɔn we yu du. A dɔn sɛn di mɔni, ɛn bay Gɔd in pawa, dɛn go go bigin rɛjista tumara. Wi sista, wan ɔf wi viwa dɛn we de ya, i dɔn du plɛnti, plɛnti wok. Lɛ Gɔd blɛs am. Ɛn togɛda wit mi, jɔyn togɛda wit mi ɛn wan ɔda brɔda we de Amɛrika. Wi sɛn mɔni fɔ rɛjista 500 pipul dɛn we nɔ ebul fɔ afɔd, bɔt na kwalifayd votas wit dɛn vota slip, ɛn dɛn de go na NGC fɔ go rɛjista fɔ bikɔm mɛmba ɔf di NGC. Yusɛf sɛf we de ɔnda kin tek ɔp dat advantej, da ɔpɔtyuniti de, ɛn tɔk to yu fambul ɛn se, fɛn pipul dɛn arawnd di eria we yu dɔn tɔk to dɛn, we na valid votas we dɛn rɛjista fɔ vot, mek dɛn go vot fɔ, mek dɛn go tek mɛmbaship na NGC. Ɔlrayt, wi kin du dat. Na di ples fɔ ɔl gud Salon man ɛn uman dɛn we want fɔ si Salon go bifo, se go. Duya, tek Kandeh Yumkella lɛk yu pikin. Papa, tek am lɛk ɔnkul. Ɔzban, padi ɔ brɔda. Di man gɛt klin at, na so i kam ɔn to in pipul dɛn. I rich awt to ɔlman, ɔl bikɔs ɔf lɔv. If wi put wi trɔst in im, tumara i go pruf am se go. Yɛs, ladies and gentlemen, a want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ una de arawnd. And it's a show, NGC, vote NGC 2018. Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella. Dat na wi wok, wi as di diasporans dɛn, yɛ? If wi want si chenj na wi kɔntri, if wi want si wi kɔntri sɛf bigin go bifo, wi ɔl gɛt fɔ tinap as wan ɛn sɛn di wɔd to wi pipul dɛn dɔŋ de. Tɛl dɛn se dis na tɛm fɔ chenj. Dis na tɛm fɔ fala sɔmbɔdi we rɛdi, rɛdi, ɛn we dɔn pruv insɛf na di wɔl, we go atrakt biznɛs, kɔmpnis, gret invɛstɔs na wi neshɔn, we go push ɛdyukeshɔn ɛn mek wi ɛlt bɛtɛ, we go mek wi layt brayt mɔ. Yɛs, so. The time is now. KKY na dɛn wi kin sɔpɔt fɔ bil ɔp Salon. If bɛtɛ kam tumara, una go ɛnjɔy na wi on. The time is now fɔ bil ɔp Salon. Yu no se if wi vot Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella, i kam wit dɛn invɛstɔs, i kam wit in frɛn dɛn we na gret pipul na di wɔl, ɛn kam opin dɛn faktri dɛn fɔ wi pipul dɛn. Una no se plɛnti ɔf dɛn go liv a bɛtɛ layf. Sɔm ɔf dɛn, we ren sizin kam, dɛn at nɔ go kɔt bikɔs dɛn go ebul gɛt mɔni fɔ provayd, fɔ chenj dɛn ruf dɛn na dɛn pambɔdi dɛn. Dɛn go ebul fɔ put dɛn yon little simɛnt os. Dɛn go ebul fɔ de go ɔp, yu no, dɛn go decentralize dɛnsɛf. Dɛn go ebul fɔ de go fɛn land dɛn, nɔto ɔp di il dɛn o, fɛn land dɛn, bikɔs we di faktri dɛn go dɔn de ɔl ova, dɛn go dɔn na di prɔvinsiz. Pipul dɛn go de go fɔ go fɛn wok. Na dat mek wi fɔ vot, wi fɔ tro wi sɔpɔt biɛn Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella. I dɔn tɔk am se dis na fɔ ɔlman, ɔlman mata. Ɔlman mata na fɔ lɛ di pipul dɛn no se dɛn layf go bi bɛtɛ dan dis. The time is now. KKY movement, Sèkandé Yumkella na di bɛst. Una dɛn wi kin sɔpɔt fɔ bil ɔp Salon. If bɛtɛ kam tumara, una go ɛnjɔy na wi ɔl. The time is now fɔ bil ɔp Salon. Tek ova. Yɛs, mi pipul, na di tɛm dis fɔ lɛ wi bil ɔp Salon, yɛ? Na di tɛm dis. Yɛs, na di tɛm dis fɔ lɛ wi kam togɛda ɛn lɛ wi push Salon bifo. Lɛ wi kɔl wi pipul dɛn, lɛ dɛn no wetin na NGC ɛn lɛ dɛn no wetin Kandeh Kolleh Yumkella stand fɔ, yɛ? Smoke. Kartel. Yusuke. Big Mo. 30 de, wi nɔ si natin. 30 de, wi nɔ si natin. 30 de, di kɔntri rɔtin. SLPP nɔ du natin. APC nɔ du natin. Ebo, dɛn gud fɔ natin. Tek yu tɛm ɛn kast di vot. Tek yu tɛm, kast di vot. We di rainbow? We di rainbow? We di rainbow? A se, we di rainbow? Wi want pik kɔla. We di rainbow? Wi want pik kɔla. Wi nid nyu kɔla. Taya wit di waya. Wi taya wit di lies. Wi taya wit kɔt ɛn put. E, wi nid difrɛn fut. Ebo, wi taya wit tɔn way. Wi taya wit tɔn say. Ebo, wi taya wit dɛn tif. Wi taya wit dɛn lay. We di rainbow? Wi want pik kɔla. Wi nid nyu kɔla. We di rainbow? Wi want pik kɔla. Wi nid nyu kɔla. We di rainbow? Wi want pik kɔla. Yɛs, wi want pik kɔla. We di rainbow? We di rainbow? NGC all the way. If you love NGC, let me see your reactions, okay? Wi want pik kɔla, bo. Wi want nyu kɔla. Wi taya wit di sem rɛd, taya wit di sem grin. Wetin rɔng ba wit di blu ɛn di wayt? Soso lay lay ɔl de, na di sem lay. No op fɔ mi pipul, no op fɔ di po. Sem pɔlitiks, Salon nid fɔ chenj. Di yut dɛn fɔ wise up, di yut dɛn fɔ rise up. No mɔ sidɔm wan ples, di yut dɛn fɔ stɛp ɔp. Wi nid nyu vɔysiz, mek wi kɔntri gro. Taya wit di sem ol, Salon nid fɔ gro. Yɛs, wi nid chenj. Big size fɔ di bɛnifit fɔ di yut dɛn ɛn di yɔŋ wan dɛn. Wi dɔn taya fɔ de si di yɔŋ kayn dɛn we de pan lay lay, bɔku tif tif. Wi se wan istet dɔg, no mɔ pik fit. Mek wi du di ril tin, no mɔ fek. Mek wi put usay bilɔng dɔŋ, no mɔ tekin. E. We di rainbow? Wi want pik kɔla. Wi nid nyu kɔla. We di rainbow? Wi want pik kɔla. Wi nid nyu smoke. Yɛs, fambul dɛm. Egen, dis na DJ Million, rayt frɔm Toronto, Ontario, Canada. Yusuke. Yɛs, de prɛd di wɔd to wi, di diasporans. Na wi dɛn se wi nɔ de vot, yɛ? So wi de du di ɛdyukeshɔn ɛn wi de du di kɔlin. If yu no se yu de tink bɔt da lili pikin we fɔ de na skul we de tot wata de sɛl na strit during school hours, dɛn pik ɔp di fon ɛn kɔl yu pipul dɛn fɔ chenj. If yu no se yu tink bɔt da yutman we sɔpoz fɔ de na kɔlɛj, bɔt i ledɔm na bɛngrɔn de smok we natin nɔ de fɔ du, dɛn pik ɔp di fon ɛn kɔl. We di rainbow? Wi want pik kɔla. Wi nid nyu kɔla. If yu no se yu de tink bɔt dɛn bɛlɛ uman we de go fɔ bɔn, dɛn de day bikɔs wi nɔ gɛt bɛtɛ mɛdikal, dɛn pik ɔp di fon ɛn kɔl sɔmbɔdi na Fritɔŋ. E, wi nid difrɛn fut. Ebo, wi taya wit tɔn way. Wi taya wit tɔn say. Ebo, wi taya wit dɛn tif. Wi taya wit dɛn lay. We di rainbow? Wi want pik kɔla. Wi nid nyu kɔla. We di rainbow? Wi want pik kɔla. Wi nid nyu kɔla. We di rainbow? Wi want pik kɔla. Wi nid nyu kɔla. We di rainbow? Wi want pik kɔla. BIG. Wi nid nyu. Wi want pik kɔla, bo. Wi want nyu kɔla. If yu no se yu tink bɔt yu want yu kɔntri fɔ bi a klin kɔntri, Lɛk aw di dɔti dɛn payl sɔm Fiba Hill, if yu no se yu kɔntri, yu want yu kɔntri fɔ bi klin kɔntri, fɔ sev pipul frɔm maskito ɛn ɔl dɛn smɔl smɔl sik dɛn, dɛn mek a rayt chɔys ɛn pik ɔp di fon ɛn kɔl yu pipul dɛn fɔ vot Kandeh Kolleh Yumkella ɛn NGC for progress and proper development and good health. Big, big, big size fɔ di benefit fɔ di yut dɛm ɛn di yɔŋ wan dɛm. Wi dɔn taya fɔ de si di yɔŋ kayn dɛm we de lay. Rɛspɛkt to una ɔl we de wach rayt naw. Nɔ fɔgɛt, share di vidio as yu de kam ya. Mek wi du di ril tin, no mɔ fek. Mek wi put usay bilɔŋ dɔŋ, no mɔ tekin. E. We di rainbow? Wi want big kɔlɔ. Wi nid nyu kɔlɔ. We di rainbow? Wi want big kɔlɔ. Wi nid nyu kɔlɔ. We di rainbow? Wi want big kɔlɔ. Wi nid nyu kɔlɔ. We di rainbow? Wi want big kɔlɔ. Yeah, yeah. Yɛs, Chosen One. Yeah, yeah. Ɔrayt, tro yu sɔpɔt biɛn NGC, a group of progressives we kam togɛda fɔ push wi neshɔn bifo. Pipul we se nɔ, kɔrɔpshɔn fɔ stɔp na wi kɔntri. Pipul we se nɔ, di pipul dɛnsɛf mata. Na dɛn ɔl de kam togɛda so fɔ push wi kɔntri bifo. Wi want fɔ se spɛshal adu to wi lida, Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella, ɛn in byutiful wɛf, Auntie Philo, ɛn to Chiaman Dennis Bright ɛn ɔl di wan dɛn we de wok biɛn am. Wi want fɔ se wɛlkɔm to Andrew Kiley fɔ we i jɔyn di NGC. That's a great step. That's a great move. I sho se progrɛs de ɛn in na progrɛsiv. Ɛn wi want fɔ tɛl Gɔd tɛnki fɔ ɔl in sɔpɔta dɛn we se, yu no wetin, wi de fala wi dadi ɛnisay i de. Chosen One. Yɛs, wi go vot. Yɛs, mi fambul, lɛ wi gi pawa to wi pipul dɛn bak om. Lɛ wi pik ɔp di fon, pik ɔp di fon ɛn kɔl yu fambul, kɔl yu mama, yu papa, yu brɔda ɛn sista. Tɛl dɛn se dis na tɛm fɔ lɛ unasɛf lisin to mi o. Wɛn Krismas kin kam, una kin kɔl mi. Wɛn Ista kam, una de kɔl mi. Wɛn una batde kam, una de kɔl mi. Wɛn una sik, una de kɔl mi. Ɔrayt, dis na di tɛm fɔ lɛ unasɛf lisin to mi. Una put di fon spika, lɛ una ɔl sidɔm, una lisin to mi. Na so wi fɔ du. Kɔl dɛn, nɔ tɔk to wan pɔsin. Una put di fon spika. Mek a tɔk to una ɔl. Na so wi fɔ tɛl wi pipul dɛn, jɔs di sem we we a du to mi famili. Dɛn ɔl dɔn go rɛjista. NGC. Dɛn ɔl, frɔm mi mama in say, papa in say, dɛn ɔl de go rɛjista. NGC, wi want chenj. Let no man tell you nɔ fɔ go vot. Yeah. Live the life that you love. Let no man tell you nɔ fɔ go vot. Yeah. Nɔ tɛl mi se yu gɛt fans pas mi yon. Nɔ tɛl mi se yu gɛt mɔni pas mi yon. No. Ha, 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 mi brɔda, Dr. Yumkella, o, na lida. Yɛs, Dr. Yumkella kam. I de kam, i dɔn kam, i dɔn lɛf wetin i de du, i dɔn kam fɔ kam push wi neshɔn bifo. I dɔn kam fɔ lɛ i kam es ɛdyukeshɔn ɔp. I dɔn kam fɔ lɛ i kam put an ɛn luk aw fa i go push wi ɛlt. I dɔn kam fɔ lɛ di ticha dɛn satisfay. I dɔn kam fɔ lɛ di polis ɛn di soja dɛn de gɛt dɛn prɔpa pe. I dɔn kam fɔ lɛ di yɔŋ pipul dɛn de insay faktri de wok ɛn fɛn dɛn mɔni. I dɔn kam fɔ dɛn pipul dɛn we drɔp awt na skul fɔ fɛn instityushɔn fɔ lɛ dɛn sidɔm, fɔ mek dɛn fɛn bɛtɛ tin fɔ du fɔ dɛnsɛf. I dɔn kam fɔ dɛn grasrut fɔ lɛ dɛn bikɔm STEM, lɛ dɛnsɛf de sho na di kɔmyuniti. I dɔn kam fɔ lɛ wi neshɔn gɛt rɛspɛkt, disiplin. I dɔn kam fɔ lɛ wi neshɔn Salon gɛt rɛspɛkt na di intanashɔnal stej. Na dat i kam fɔ. I dɔn kam fɔ lɛ ɛvribɔdi mata. I dɔn kam fɔ lɛ di standard of living, standard of education, wi health standard, finance, ɛvritin de ɔp. Na dat Kandeh Kolleh Yumkella kam fɔ. Fɔ gi ɛvribɔdi izi aksɛs to wetin yu dizaya fɔ bi na layf. Yɛs, fɔ put wi kɔntri in ɔda. Na dat Kandeh Kolleh Yumkella kam fɔ. Na dat mek yu fɔ kɔl yu pipul ɛn tɛl dɛn se dis na di tɛm fɔ chenj. Lɛf dis kɔla, pati, whatever it is, and vote for a new person, change, and vote for Kandeh Kolleh Yumkella. Wi nɔto paw paw. Wi na bay Gɔd in pawa wi go win dis ilɛkshɔn. In Jesus' name. chosen one. Yɛs. Yɛs, Kandeh Yumkella dɔn wok na plɛnti plɛnti kɔntri dɛn. If una si aw di tin dɛn we i dɔn du, una we de wach YouTube, una no se dis man ya na man we wi fɔ gi a tray, fɔ gi am chans. Na Asia yu nɔ fɔ tɔk. I no aw pipul dɛn wok wit divɛlɔpmɛnt in agrikɔlchɔ, aw dɛn push di agrikɔlchɔ bifo. Aw ples dɛn we na lɛk Salon, sɔm dɛn bin dɔn ivin gɛt bad wɔs dɛn pas wi. Bɔt luk aw fa dɛn de lɛkɛ tide, bikɔs dɛn ebul structure dɛn kɔntri wɛl. Wɛl, dis man dɔn wok wit dɛn pipul ɛn i dɔn gɛt di ɛkspiriɛns frɔm dɛm. Na dat i wan bring kam dɔŋ na wi kɔntri. Na dat i wan kam sho Salon pipul dɛn. Just 6 million. Can you imagine? We can do it. We can become a better nation if wi ɔl sho wi sɔpɔt ɛn se yɛs. Lɛ wi vot fɔ Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella ɛn NGC ɛn ɔl di wan dɛn we dɔn kam fɔ kam wok togɛda wit am. Respect to you, Pharrell, DJ Rel, Coca, yeah? Ɛn KKY Bobo. Yeah. Nɔ tɛl mi se yu gɛt fans pas mi yon. Nɔ tɛl mi se yu gɛt mɔni pas mi yon. No. Ha, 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 mi brɔda, Dr. Yumkella, o, na lida. Hey, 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 mi sista, Dr. Yumkella, o, na gud man. Yu waka sɛf go Makeni, na Yumkella. Yu waka go Kenema, na Yumkella. Yu waka sɛf go na Freetown, na Yumkella. O, na, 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 na. Ting-a-ling-a-ling, dɛn wi dans, wi dɔn win. Dr. Yumkella, yu dɔn win. Ting-a-ling-a-ling, dɛn wi dans, wi dɔn win. Dr. Yumkella, yu dɔn win. Wan tin we wi fɔ gladi fɔ, di momentum dɔŋ de, i de gro, i de gro. Ɛn a shɔ se pipul in di diaspora de du dɛn wok. I de gro, i de gro, wi fɔ gladi. Jɔs 1 wik ol pati, wi de si aw di momentum we i dɔn tek ya naw, yu no, dɛn gɛt dɛn slogan we dɛn se, wi de yagba dɛm. And it's going. Wi lida de tour di neshɔn rayt naw, de visit, de go tɛl adu. Wi nɔ bigin kampen yet. Ɛn vɛri sun wi go lɔnch wi NGC na Salon, na Freetown de. We go attract plɛnti pipul dɛn we go kɔmɔt frɔm di provinces we go kam fɔ kam pak stadium ɛn lɛ di pipul dɛn no se, yɛs, sa. Lɛ wi we de no se di pipul dɔn kreb fɔ chenj. Start the KKY movement. And KKY stand for Kandeh Kolleh Yumkella. A special one de go to all SLPP members, women of God. If we all come together, trust me, the sky go be we limit. Wi nɔto paw paw. Wi na bay Gɔd in pawa wi go win dis ilɛkshɔn. In Jesus' name. Amen, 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 amen. Yɛs, wi na Gɔd wi de put bifo dis bikɔs wi no Gɔd, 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 na Gɔd we se in plan fɔ wi na plans of good and not of evil. So wi de put am bifo bikɔs wi no se i want gud tin fɔ wi. Ɛn mek wi de tro wi sɔpɔt, yɛ. Yɛs, lɛ wi nɔ fɔgɛt se wi gɛt fɔ du wi fɔs North America activity and official launching insay Philadelphia. Dis go bi December 1st, 2017, na Clarion Hotel and Conference Center, 76 Industrial Highway, Easington, Philadelphia. So wi gɛt fɔ de de, yu no, DJ Million gɛt fɔ de de. Plɛnti pipul gɛt fɔ kɔmɔt frɔm Philly, Ohio, Boston, Canada. Wi gɛt fɔ riprizɛnt New York, California, DMV, North Carolina, Atlanta, New Jersey, Houston. So una kɔmɔt, una kam, una kam sɔpɔt. Lɛ wi pak yanda, lɛ wi sho dɛn se wi we dɛn se de ɔptik de ala tif, wi rɛdi fɔ chenj na wi kɔntri, ɛn wi go du di wok, bikɔs Salon nid chenj naw, yɛ? Yeah. Tiger Music. Sierra Leone, this your homeboy VP. Limo Brown, I got you on this one, man. Dɛn dɔn ɛkspaya, dɛnsɛf dɔn rich fɔ ritaya. 2017, baby. A se na twin dɛm, so Alusene Alasan fɔ go. Ɛn fɔ tru wi want chenj, bikɔs wit dɛm dis kɔntri kin gro. Yɛs, na twin dɛm wi want chenj. Dis kɔntri fɔ gro, fɔ gro, fɔ gro. Wi tek egen. Yeah. Tiger Music. Sierra Leone, this your homeboy VP. Limo Brown, I got you on this one, man. Dɛn dɔn ɛkspaya, dɛnsɛf dɔn rich fɔ ritaya. 2017, baby. A se na twin dɛm, so Alusene Alasan fɔ go. Ɛn fɔ tru wi want chenj, bikɔs wit dɛm dis kɔntri kin gro. A se se na twin dɛm, so Alusine Alhassan fɔ go. Kɔs na di sem mama bɔn dɛm. If yu dawt, well, it's hard time, yu no. We yu we dɛn tink dɛn kin lay pan, kushɛ. Prɔmis yu jɔb, dɛn nɔ gi, se kushɛ. Yu bin dɔn rul, naw yu kam bak, kushɛ. PhD wi nɔ si, se kushɛ. Wetin na di ajɛnda fɔ dis nyu man, kushɛ? Dayamɔn nɔ sɛl ɔp til naw, se kushɛ. Aw una want trit wi lɛk ful, kushɛ? Piari se, karit ku apise, kushɛ. Told me General Universal, the niggas there, man. A se kushɛ. It's like this. Oke, bay di we, wetin di Pa bin se? Prosperity prɔmis wi ɔl tide. Man fɔ gɛt jɔb, de sɔfa te tide. Di sistɛm mek sɔm ɔf wi. Yɛs, dat na di yutman dɛn de sing so. I'm telling you, these guys are ready for change. When you look at some of the videos going around on the social media, yu si se dis pipul dɛn de crave fɔ chenj, sɔntin nyu. Wi want chenj, kɔs wit dɛm dis kɔntri kin gro. A se na twin dɛm, so Alusine Alhassan fɔ go. Kɔs na di sem mama bɔn dɛm. If yu dawt, well, it's hard time, yu no. Play Mice Production. We yu we dɛn tink dɛn kin lay pan, kushɛ. Prɔmis yu jɔb, dɛn nɔ gi, se kushɛ. Yu bin dɔn rul, naw yu kam bak, kushɛ. All right, respect to all the NGC chapters dɛm all over the world. Na UK, North America, ɛni pat in America, Canada, Africa, Asia, Australia, NGC all the way. Wi de mek nem rayt naw big tɛm, ɛn ɔlso wi de mek big chenj na Salon. I de apin, ma, bay Gɔd in pawa. Di grin ɛn di rɛd, a se ɔl fɔ day. I dɔn se wi de sɔfa, wi jɔs de kray. Mi nɔ. Respect to you, Leonard Momo Gaba, NGC Bobo. Welcome. Na JSM dis fɔ mek una go na do. Dis tu pati wikɛd lɛk agbado. Makeni, Kabala Kona, una kushɛ. Both South, East Sound, una kushɛ. Na lɛ wi vot white fɔ mek wi bɛtɛ. A se na twin dɛm, so Alusine Alhassan fɔ go. Ɛn fɔ tru wi want chenj, kɔs wit dɛm dis kɔntri kin gro. A se na twin dɛm, so Alusine Alhassan fɔ go. Kɔs na di sem mama bɔn dɛm. If yu dawt, well, it's hard time, yu no. We yu we dɛn tink dɛn kin lay pan, kushɛ. Prɔmis yu jɔb, dɛn nɔ gi, se kushɛ. Yu bin dɔn rul, naw yu kam bak, kushɛ. PhD wi nɔ si, se kushɛ. Wetin na di ajɛnda fɔ dis nyu man, kushɛ? Dayamɔn nɔ sɛl ɔp til naw, se kushɛ. Aw una want trit wi lɛk ful, kushɛ? Piari se, karit ku apise. Tɛl lɛkchɔra una nɔ wan pe, man, una kushɛ o. Big Brother Prime, Dicky Banks, Tommy Hansen, I see all my niggas, man. We out. Yɛs, una kushɛ, una kushɛ. Dis na DJ Million, right from Toronto, Ontario, Canada, wit yu NGC Hour. Lɛ wi ɔl sho wi sɔpɔt. Lɛ wi ɔl sho wi sɔpɔt. Salon pipul dɛm na di diaspora, lɛ wi ɔl wok. If NGC nɔ mek am, wi gɛt wisɛf fɔ blem. If yu no se yu sɔpɔt Kandeh Kolleh Yumkella ɛn yu biliv in wetin i de du ɛn di mɛsej we i de kɛr go, ɛn yu biliv am se i go du sɔntin gret na Salon, dɛn lɛ wi nɔ slip. Lɛ wi nɔ slip. Lɛ wi tɔk to wi pipul dɛm. Lɛ wi kɔl dɛm. Lɛ wi gi dɛm ɔl di ɛnkɔrejmɛnt we dɛn nid. Ɔrayt? Ɛn lɛ wi push wi neshɔn bifo. Duya, na dat wi want na Salon. A se una kushɛ. Blackish on the mix. Yeah. Na mi, Father Cross, mi Salon pipul dɛm, una kushɛ, kushɛ o, kushɛ ya. Yu we de it wi mɔni, yu nɔ de mek wi kɔntri. E, kushɛ, kushɛ ya. Yu we de gi wi rɔm fɔ go rali fɔ yu. As yu win, yu dɔn lɔk am pan wi. E, kushɛ, kushɛ ya. Da bra we na kobra, Sikechi Swella, yu nɔ de mɛmba bɔbɔ. Yusɛf kushɛ. Yɛs, kushɛ, una kushɛ ya. Kushɛ o, dɛn bad dɔn kul. Dɛn se wi we de na diaspora, wi nɔ rɛlivant. Wi de ɔptik, wi de ala tif. Wi nɔ rɛjista fɔ vot. Bɔt a want fɔ mek wi tɛl Salon se the diasporans are the backbone of that country. Bikɔs most ɔf wi pipul dɛn we de dɔŋ de, na wi de sɔpɔt dɛn. Na wi de mek dɛn dɔŋ de de fil satisfayd. Na wi na di op we dɛn gɛt. Bikɔs if nɔto dat, most ɔf dɛn fɔ dɔn wetin sɛf? Yu no, plɛnti pipul de dɔŋ de de diskɔrej dɛn, se, "Bo, lɛ dɛn fɔgɛt. Di man na UN bin de wok. Wetin i dɔn du fɔ di kɔntri?" Go du yu risach. Sɛn am to yu pipul, lɛ yu pipul dɛn sho wetin Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella du fɔ Salon. Sɛn am na WhatsApp. Sɛn am to dɛn, dɛn de rid ɛn rayt. If dɛn ebul rid di amawnt ɔf mɔni, di tɛks we yu kin sɛn am, rid kod fɔ yu go tek mɔni, dɛn ebul rid dɛn tin dɛn, sɛn am to dɛn, mek dɛn si. If yu gɛt di vidio, sɛn am to dɛn. Mek dɛn bay data. Mek dɛn ple am wit dɛn frɛn dɛn, mek dɛn si wetin di man dɔn du na Salon ɛn wetin i de du na di wɔl. Lɛ dɛn si se di man is credible ɛn na di man na di onli kwalifay pɔsin rayt naw we go ebul champion Salon. Togɛda wit di wan dɛn we de wok wit am, na dɛn ɔl go ebul, di progrɛsiv dɛn we dɔn kam jɔyn, na dɛn go push Salon go bifo. Lɛ wi lɛf fɔ sidɔm ya de tɔk wetin sɛf. Plɛnti pipul de tɔk se, aw di man na UN, Salon nɔto UN, Salon nɔto UN garaj. Dis tɔk na in de mɔna mi. Salon nɔto UN garaj. But if it was not for Tejan Kabbah, we i wok na UN, if it was not for him, lɛk wi fɔ stil de pan wa. Na bikɔs ɔf we i wok na UN, na in mek UN kam to in aid. Dɛn rɛspɛkt in wok we i gi. Na in mek dɛn push dɔŋ de. Lɛk te tide, wi fɔ bin de pan fɔ lɔng. Pas we pipul dɛn fɔ taya se, oke, wɛl, go wit yu pis. A no, wi no aw di wɔl de rɔn. So dis, di wɔl, aw wi de, no kɔntri nɔ de we de wok, we de rɔn witawt UN sababu. If na dat, wi nɔ fɔ bin gɛt ɛp fɔ Ebola. We Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella kam awt, bigin advoket fɔ wi during Ebola, na CNN, Al Jazeera, de tɔk fɔ wi se wi pipul dɛn nid ɛp, our people are dying. I kam in vɔys. Bɔt bikɔs ɔf wetin i du na UN, dɛn si se, yɛs, dis man dɔn wok fɔ wi wɛl. Lɛ wi go ɛp in pipul. Na di tɛm wi gɛt a big rɔsh. Na di tɛm wi gɛt a big push na di kɔntri. Yu ɔndastand? Wi kɔntri nid sababu, ɛn UN go onli wok wit sɔmbɔdi we dɛn si se credible. Wi no, wi we de na di diaspora, wi no aw wi de wok. If yu gɛt wan bad rɛkɔd, na ya. Wan bad rɛkɔd. Fɔ lɛ dɛn kam to yu ed, dɛn go bigin chɛk yu. Fɔ lɛ yu gɛt jɔb sɛf, dɛn go bigin chɛk yu, yu polis rɛkɔd ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Dɛn nɔ de wok wit yu wɛl, 100% we dɛn no se yu nɔ de in good terms wit dɛn sistɛm. Bɔt wi dɔn gɛt sɔmbɔdi we de in good terms wit di sistɛm. Dɛn de kɔl am ɛni say fɔ go. Dɛn rɛspɛkt am. I de tɔk wit man, i de tinap, i de klap fɔ am, i de el am, i de gi am awɔd. Dɛn de klas am as one of the best speakers we i kam to UN tin. Lɛ wi sho wi sɔpɔt. Dis pɔsin dɔn lɛf ɔl da prez, ɔl da rɛspɛkt. I se, a de kam go naw fɔ go wok fɔ mi kɔntri. Ɛn wi ɔl dɔn si wetin i de du. So lɛ wi kɔl wi pipul dɛn bak om ɛn se, lisin, dis na ɔpɔtyuniti fɔ wi neshɔn. Dis na a pɔsin we wi no se go atrakt pipul dɛn, investors dɛn, we go atrakt pipul dɛn fɔ kam ɛp wi neshɔn. Lɛ wi tro wi sɔpɔt biɛn dis pɔsin. Lɛ wi nɔ fala krawd, lɛ wi nɔ fala pɔpyuleshɔn, lɛ wi nɔ fala da we wi bin de vot trade, blu, grin, yɛlo, pink ɛn wayt. Lɛ wi luk at pɔsin we go diliva, we go chenj yu layf, we go afɛkt yu layf. Na da pɔsin de wi de tɛl una fɔ fala. Ɛn da pɔsin na nɔda pɔsin, bɔt Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella, jɔs se KKY. Dɛn sabi di nem KKY. Bɔt ɛn tɛl am se na in gɛt di nyu pati, NGC. Una go rɛjista, una tro una sɔpɔt, una tɛl una kɔmpin dɛn, mek dɛn muv. If yu dɔn tɔk to yu famili mɛmba, yu famili mɛmba gɛt frɛn dɛn arawnd, i go kɔl a mitin na in kɔmpawnd ɛn se, dis na dis a dɔn gɛt fɔ mi pipul dɛn o. Dɛn nɔ go lay pan wi. Na dɛn kin de bato wi ɛn dɔn si sɔntin gud. Lɛ wi fala dis pɔsin. Lɛ wi chenj wi sistɛm. Ɛn lɛ yu si if chenj nɔ go kam na Salon. Lɛ yu si if blɛsin nɔ go kam na Salon. Gɔd want fɔ ɛlivet wi, bɔt ɔntil wi vot fɔ di raytiɔs pipul dɛn, di pipul dɛn we gɛt am, wi Gɔd nɔ miks pan kɔrɔpshɔn, i nɔ miks pan bad, nɔ miks pan bɛn bɛn. So we wi de kray to Gɔd, wi de pre to Gɔd se, Papa Gɔd, gi wi gud lida. Nɔto Gɔd de kam chuz fɔ wi. Gɔd dɔn gi wi di spirit fɔ discern. Gɔd gi wi wetin dɛn kɔl chɔys. If yu chuz se yu de go sɔpɔt sɔmbɔdi bikɔs ɔf yu kɔla, ɔf yu padi, bikɔs ɔf yu trayb ɔ watɛva, yu chuz ɛn di pɔsin nɔ bin diliva fɔ yu. Na dat wetin di pɔsin we yu chuz, wetin yu chuz, na yu de gɛt. Bɔt if yu sidɔm, yu yuz yu ed ɛn tink se, yɛ, lɛ mi chuz sɔmbɔdi dat kin afɛkt mi yon layf, nɔto in yon layf nɔmɔ. Lɛ mi chuz am. Lɛ mi go wit dis pɔsin. Dɛn yu chuz di rayt pɔsin, Gɔd in blɛsin go de insay. Wetin yu chuz, na in Gɔd de blɛs. So lɛ wi tɛl wi pipul dɛn se, lisin, dis na tɛm fɔ chenj. Salon nid chenj. Wi want fɔ bi prawd Sierra Leoneans. Wi want fɔ travul wit Salon paspɔt ɛn dɛn luk wi ɛn se, hey, where are you from, Sierra Leone? Oh, we heard your country is getting better. We heard your country is good at terrorism. You heard your country is good at education. We heard your country is good in different areas. Na dɛn tin dɛn de wi want fɔ yɛri, bɔt sɔm ples we yu de travul, we yu sho yu Salon paspɔt, dɛn go luk yu lɛk wat is, bikɔs wi nɔ de chuz pipul dɛn we gɛt rɛspɛkt at the international stage. Wi pipul dɛn we wi gɛt dɔŋ de, wi lida dɛn, a ɔlwez se wi lida we wi gɛt dɔŋ de, dɛn ɔl we dɛn gɛt mɔni, na dɛn bank dɛn ya, na dɛn dɛn kam kip mɔni. I'm telling you. Ɛn yu no se we yu de wok na di Western world, diaspora na ya, na di Western world, we yu de wok, ɛni mɔni we yu wok, we yu stɔ na bank, gɔvmɛnt de no. Dɛn de no. So na di sem tin. We dɛn kam kip mɔni na ya, plɛnti, plɛnti millions of dollars, dɛn kam kip am na dɛn bank dɛn na ya. Bikɔs di gɔvmɛnt na dɛn ya, dɛn de invɛst, dɛn de invɛst, dɛn de yuz am, mek yus ɔf da mɔni de. Yu ɔndastand? Dɛn dɛn de luk se, dɛn pipul ya de kam kip sɔch mɔni na dɛn kɔntri ya. Dɛn dɛn pipul dɛn de sɔfa bak om. Na in mek we disasta mit wi, wi nɔ de gɛt di ful sɔpɔt we wi fɔ gɛt bikɔs wi lida dɛn we wi de chuz nɔ de liv rayt wit wi. I'm telling you, that's why we need change. We need credible leaders. Tek a fon, kɔl yu pipul dɛn, yɛ? Lɛ wi kushɛ. Blackish on the mix. Yɛ. Na mi, Fada Cross, mi Salon pipul dɛn. Una kushɛ, kushɛ o, kushɛ ya. Yu we de it wi mɔni, yu nɔ de mek wi kɔntri. E, kushɛ. Yɛ, kushɛ, lɛk we wan mi sista se, lɛ wi tɛl dɛn se wi na di silent vote. Dɛn se yu nɔ de vot. Da wan vot we yu fɔ go kast, yu ebul tɔk ɛn bring 50 pipul we fɔ riprizɛnt yu. So du am. If yu gɛt mɔ dan 50 pipul na yu famili, yu famili dɛnsɛf gɛt padi, bɔt dɛn mɔs gɛt padi, bɛst frɛn, klos frɛn we dɛn tɔk, we dɛn yuz. Yu ɔndastand? We yu tɔk to yu famili mɛmba, yu famili mɛmba tɔk to da klos frɛn. Da klos frɛn sɛf gɛt sɔmbɔdi we dɛn yuz, we de lisin to am. Na so i de go. So lɛ wi tɔk chenj. Una kushɛ. Blackish on the mix. Yɛ. Na mi, Fada Cross, mi Salon pipul dɛn. Una kushɛ, kushɛ o, kushɛ ya. Yu we de it wi mɔni, yu nɔ de mek wi kɔntri. E, kushɛ. Kushɛ ya, yu we de gi wi rɔm fɔ go rali fɔ yu. As yu win, yu dɔn lɔk am pan wi. E, kushɛ, kushɛ ya, da bra we na kobra, Tkechi Swella, yu nɔ de mɛmba bɔbɔ. Yusɛf kushɛ. Kushɛ o, dɛn bad ɔnkul ɛn anti we nɔ wan si yu bɛtɛ. Kushɛ, kushɛ ya, yu frɛn we a sɛn fɔ top up, we yu du, yu flash mi pan mi mɔni. E, kushɛ, kushɛ ya, yu we de pan kechanaka, bɔyfrɛn ɛn gɛlfrɛn, de pan west wi tɛm. E, kushɛ, kushɛ o, kushɛ, kushɛ ya, Mami Aja wit hijab. Yɛs, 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 mi fambul dɛm. Yɛs, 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 yɛs. Una kushɛ. Wi gɛt fɔ wok. Di silent vote. Yu bak. Wi gɛt fɔ vot, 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 vot wit wi mɔt. Natin nɔ de we impɔsibul. Yɛ? A dɔn gɛt pas frɔm we a bigin tɔk, we a bigin frɔm las wik, we afta di rɛjistreshɔn. A dɔn gɛt pas 150 pipul we a dɔn tɔk to, we dɔn go rɛjista. Not to boast, that's the truth. Ɛn wi gɛt 500 mɔ we wi de pe fɔ. Mysɛf, wan mi sista na ya, Elizabeth Valentine, ɛn wan mi brɔda na Amɛrika de, we nɔ want fɔ lɛ a kɔl in nem. Wi de pe fɔ 500 registered voters we de sɔpɔt NGC, we nɔ ebul afɔd am fɔ pe fɔ mɛmbaship. Wi de pe fɔ dɛn 500. A dɔn sɛn di mɔni tide, ɛn dɛn go bigin go tumara, bit by bit, go du dɛn rɛjistreshɔn na NGC. Yusɛf kin tek dat vɛnchɔ ɛn bring chenj na wi kɔntri. Pɔsin tranga ed sote we yu kɔl am, yu tɔk to am, yu tɛl am yu at. I'm telling you, i go chenj. A dɔn du am to pipul dɛm, i dɔn apin. I lɛk aw dɛn brenwɔsh dɛm, dɛn tɛl dɛm se dis ɛn dat. Sɔm pipul nɔ stɔk. I'm telling you, they will change. Yes, they will change. Wans yu tɛl dɛm di fakt se yu layf, if yu satisfay wit da layf de we yu de so, dɛn lɛf so. Bɔt if yu fil se yu kin bi mi, if yu fil se yu kin bi sɔmbɔdi, dɛn yu nid fɔ chenj. Lɛ wi tek chenj dis tɛm. Yu we de bay nyu skin tayt fɔ put am na dɛn ɔlwez fɔ kamɔflaj wi. E, kushɛ, kushɛ o, man, man we de. Yɛs, kushɛ, kushɛ, kushɛ. Lɛ wi tek Wise Up Again by DMG. Dis mi brɔda, a big time brɔda, big time artist. DMG, wi ɔl gɛt fɔ de na Philadelphia on the 1st of December. Wi de KKY am prɔpa. Mebi sɔntɛm wi go fɔ pafɔm wi sɔng dɛnsɛf ɛn tro sɔpɔt. Welcome, ladies and gentlemen, to the 2018 Sierra Leone presidential debate. Today we have APC, SLPP, and NGC. We'll be hearing from all the candidates and what they have to say towards the nation's growth. Wi gɛt yu wan swɛl, na fɔ gɛt wata, na fɔ gɛt wata. Lɔd ivin na yu ed, na fɔ gɛt kata, ɛn na fɔ put kata. Wan pre fɔ yu blɛsin, na fɔ gɛt mata. Yɛs, a want fɔ se shout out to ɔl di wan dɛn we de kɔl dɛn pipul dɛn na Salon de. Special one to you, Fatmata James. Una ɔl. Yɛs. Wise up, connected for you. Youth man, wise up, connected for you. Wise up, connected for you. Youth man, wise up. Tɛm dɔn kam fɔ kam ful dɛn. Pas mi di pɛga, lɛ wi trak dɛn. Sɛn dɛn na trit, lɛ dɛn rali. We yu si wi kech baton, dɛn ples wi nɔ sabi. Dɛn de mek lɛk se dɛn nɔ no wi. We bi se wi na masta bang yampi. Ebola mɔni kam insay wi na kɔl 709. Yu nɔ si we mi bank tɔl. Sumana bin want fɔ shek, na in mek a kɔl Victor, lɛ insɛf kam tek. I nɔ wes no tɛm. I bɔm Hajj mɔni. I se una wan pre, una yam mufti. Bɔt wi na APC, wi de bɔm, man dɛn no wi fɔ wi Infinity. We a pas yu di baton na fɔ continuity. Samura, Cherry, please. Yes, we stand united. United we stand. NGC all the way. Wise up. Na fɔ gɛt kata. Na fɔ gɛt kata. Wan pre fɔ yu blɛsin. Na fɔ brɛd mata. Na fɔ brɛd mata. Bɔt if yu pas dɛn di baton, na wi ed dɛn go skata. Na wi ed dɛn go skata. Wise up. So a mek dɛn fɔ yu. Yeah. Wise up, so a mek dɛn fɔ yu. Youth man, wise up, so a mek dɛn fɔ yu. Oke, dis wan na mi tɛm fɔ tɔk, na mi tɛm fɔ tɔk. Wise up, so a mek dɛn fɔ yu. Na shup, youth, lɛ go. Wise up. My name is Mada, BIO. A dɔn kam bak, paw paw, a nɔ go day po. A dɔn lam 20 years, a de wach dis tin. Mi nɔ kia bɔt dɛn pam tia, a kam fɔ mi 40 million, kɔs a nɛks mek 30. Na so mi yɛri so to kɔmiti, mi pas dɔti, mi nɔ kia, lɛ dɛn kɔsi mi ti. Misɛf go bay prɔpati, sho dɛn morality. E, nɔ mɛmba mi NPRC, ful man, a de beg una sɔprayz mi. Jɔs go kast yu vot, ɛn a prɔmis yu, tɛl yu dat yu go de tot. Yes, share the video. NGC all the way. Wɛr di grin, bɔt di rɛd insay. If a kech da baton, fɔ gɛt wata. Dɔn day. Na dis guy wans. Welcome to you, Kenabu. Na fɔ gɛt wata. Lɔd ivin na yu ed. Na fɔ put kata. Ɛn na fɔ put kata. Wan pre fɔ yu blɛsin. Na fɔ brɛd mata. Na fɔ brɛd mata. Bɔt if yu pas dɛn di baton, na wi ed dɛn go skata. Na wi ed dɛn go skata. Wise up. So a mek dɛn fɔ yu. Yeah. Wise up. So a mek dɛn fɔ yu. Youth man, wise up. So a mek dɛn fɔ yu. Mama, lɛ wi gi da brɔda chans fɔ tɔk bak. Wise up. So a mek dɛn fɔ yu. Lɛ wi gi am chans fɔ sidɔm till naw. Man, wise up. Tru se tɔk mi. Una ɔl gɛt swɛn bad plan fɔ dis kɔntri. Aw lɔng fɔ de stav wi? Heartless humans, ebo. Who dat dis egen? Na mi nem, kam dɛn kɔl Yumkella, mi na di onli wan pan una we na gud fala. KKY na di muvmɛnt, NGC na di pati. A plɛj my love and my loyalty fɔ pul mi kɔntri frɔm pɔvati. Ɛdyukeshɔn na mi ajɛnda. Gi dɛn jɔb, mek sɔfanɛs lɛf ya. Layt, wata ɛn fud, i fɔ de ya. Udat wan pwɛl, back to sender. A intimidate dɛn for the fact that I don't like corruption and I wanna stop that. Tif biznɛs, I will not tolerate that. Gi Salon La Papule di mami pan shɔtkat. Na dis guy wan kam pwɛl biznɛs fɔ wi so. A tɛl una. Isa, wetin yu tɛl am mek i tɔk? A dɔn kam pul wes na do. Wi gɛt yu wan swɛl. Na fɔ gɛt wata. Na fɔ gɛt wata. Lɔd ivin na yu ed. Na fɔ gɛt kata. Ɛn na fɔ put kata. Wan pre fɔ yu blɛsin. Na fɔ brɛd mata. Respect to all di atis dɛn we de pul trak, dɛn de sing fɔ di NGC ɛn fɔ Kandeh ɛn ɔl di progressives dɛn we de wit am. Una de rili de sho se una want chenj. Insay una yon talɛnt sɛf, una want chenj. Bikɔs i dɔn te we una de sing, bɔt wi nɔ de si una na di intanashɔnal stej bikɔs wi nɔ de gɛt pipul dɛn we de push una. Wi gɛt pipul dɛn we dɛn jɔs ful of sɛlf, dɛn nɔ kia bɔt una. Dɛn onli yuz una di past years ɛn dɛn dɛn dɔmp una. Bɔt dis tɛm una de wise up. Ɛn unasɛf de chuz chenj. Sistas dɛm, duya, wi dɔn de sɔfa. Wan tin a wan tɛl una, lɛ wi nɔ alaw Kandeh kɔl Yumkella fɔ lɛf wi biɛn. Lɛ wi nɔ mis awt on a great leader. So fɔ 2018 ilɛkshɔn kɔmin, vot KKY. Lɛ wi nɔ tɛl yu egen tu tɛm, vot KKY, NGC. That's the only way forward. Booyaka. Dɛn, dɛn, dɛn. Rise up, victory dem fɔ yu, yeah. Rise up, victory dem fɔ yu. Yut man, rise up, victory dem fɔ yu. Rise up, victory dem fɔ yu. Yo, dem black, yeah. Black Leo, yeah. Talk to the people. Let's do it. Dis na tɛm fɔ wi kɔntri fɔ. Yɛs, Fresh Face, Cardinero, rɛspɛkt to yu wherever yu de. Fresh Face, Black Leo, yeah. Black Leo. Let's do it. A de wet fɔ yɛri frɔm di ɔda atist dɛm. Yeah, LHA. Shady baby. Yɛs, nɔ fɔgɛt yu, Dallas Bantah, una ɔl dɔŋ de. LXG. Una tɔk bɔt chenj, bɔ. Na una vɔys, yɛ? Una wɛpɔn, na una vɔys, na una wɛpɔn. Una na di ambasadɔ rayt naw fɔ di pipul dɛm. A de wet fɔ yɛri frɔm una. Yɛs. A-Class. Wi taya, bɔ. Thank you, Sarge. Yu na vɔys, yu na bi ɔlwez di vɔys ɔf di pipul. A de wet fɔ yɛri frɔm yu, yɛ? A de kɔl una ɔl. K-Man, we una de? We need good leaders. Fɔ sɛt ɛgzampul, ilɛktrisit. Akman, una tɔk naw. Di pipul dɛn wan yɛri frɔm una. Una no se na una nɔmɔ de sing witawt wɛpɔn. Pipul dɛn de day, bɔt dɛn de yɛri. Di mɛsej de go. Wi nid chenj. Lɛ una bato udat nɔ bin bato yu bifo. Bato udat kam rɛdi fɔ kam bato una ɔl. We wi ɔl fɔ mata. Sho wi yu an dɛn. Sho wi se na yu bring banga soka. Wi nɔ want nɔbɔdi we go mek wi kanda sɔfa. Dis na tɛm fɔ wi kɔntri fɔ go bifo. Tɛm fɔ nyu fesis. Yes, we need change. We need to put the right people in the right place. No more time, no more time, no more time to keep around people who don't care about you or who don't think about you. No more. Don't give way to them. Lɛ wi kɔl wi pipul dɛn bak om ɛn tɛl dɛn se wi nid chenj. Fɔ pawa, fɔ big bro. Pɔsin we go mek di yɔŋ wan dɛn ɔl stand chans. Dis na tɛm fɔ sidɔm ɛn tink, nɔto tɛm fɔ dans. Dis na tɛm fɔ wi fyuchɔ in ɛdyukeshɔn. All right, I got 21 more minutes to go. Dis nɔto tɛm fɔ west di kɔntri mɔni. Yes, sir. Bring Naija atist dɛn fɔ dɔn kip am fɔ wi. Sober-minded lida, na dat wi nid o. Man we dɔn ɛp Salon plɛnti tru yu nid o. Lida we go ɛmpawa di yut, du ɔl i nid so. Salon wit dis kayn mɔtalman na bingo. Di pa dɔn wok. Una nɔto di pa. Wi nid frɛsh fesis. Una nɔto di tayp. Ilɛkshɔn de kam. Una jɔs de ayd. Kɔntri fɔs, bo, nyu dayrɛkshɔn. Wi nid soba lida, lida we strɔng. Papa Gɔd, gi wi mɔtalman we bi sin. Pɔsin we nɔ go mek wi sɔfa. We pipul go de fɛn na dɔti bɔks. Dis na tɛm fɔ wi kɔntri fɔ go bifo. Tɛm fɔ nyu fesis. Pipul taya fɔ de day ɛn liv poko. We need big changes. Oh yeah. Hey, wi. Tɛm fɔ nyu fesis. Oh yeah. Hey, wi. We need big changes. Yes, we need big changes. Children to liberate their minds, to liberate their minds from this receivership mentality, aid-dependent mentality that somebody else has to come to Africa to solve our problems. That's not what I see in Asia. Yeah. Wi nɔ go rɛst til di san go dɔŋ. Traybalizim dɔn mek di pam tri fɔ dɔn. Ɔl dɛn wi bad bad tif triks fɔ dɔn, yo. Kɔntri fɔs, yo. New direction, great ideas. Lɛ wi vot fɔ udat we strɔng. U go mek mɛn wi ɔl liv bɛtɛ? A pre dɛn yuz di mɔni gi yu shɛlta. Mɔnt jɔs finish, landlɔd gi yu lɛta. Salari nɔ bɔku, di pipul dɛn dɔn bɔku. Nɔ vot fɔ bad pɔsin, ivin if na yu ɔnkul. Wi pre fɔ lida mɛn nɔ go bring dis. Yɛs, Cardinal se, lɛ wi tɛl wi pipul dɛn se, lɛ wi nɔ vot, lɛ wi nɔ vot fɔ bad pɔsin, ivin if na yu ɔnkul ɔ ivin if na yu anti ɔ yu brɔda. If di pɔsin nɔ fit, lɛ wi nɔ fos am, lɛ wi nɔ pach. Pach na in mek wi kɔntri stil de biɛn pach. If English permits me, patchily. All right, lɛ wi ɛdyuket wi pipul dɛn tɛl dɛn se, lisin, it's high time fɔ lɛ una ɔl layf chenj, lɛ una ɔl layf mata. Lɛ di dans we una de dans, lɛ i sho se yɛs, una rɛdi fɔ chenj. Una nɔ jɔs go insay ɛni dans. If dɛn gi una polo, lɛk we Kandeh bin se, dɛn gi una mɔni, una chɔp am wɛl wɛl. Na una mɔni. If dɛn gi una polo, if una wan wɛr am, una wɛr am. Na Krismas de kam, so yu at fɔ gɛt klos. Una wɛr am, una ɛnjɔy. Bɔt wɛn i kam to ilɛkshɔn fɔ vot, una vot dɛn awt ɛn tɛl dɛn se, yɛs, una dɔn sɔfa wi fɔ lɔng, una dɔn tɔn una bak pan wi frɔm we wi de dans fɔ una. Dis na tɛm fɔ lɛ wisɛf pe bak. Payback time, chenj. Wi nɔ de fɛt una, bɔt wi de tɛl una se una go wet fɔs. So una lɛ wi chenj. Frɛsh fes. Lɛ frɛsh fes na wi want na wi kɔntri. Duya, una lɛ wi tɔk to wi pipul dɛn, oke? Sɔm pipul de dawt udat na Kandeh Yumkella. Yɛ, mek a tɛl yu smɔl bɔt Kandeh Yumkella. Kandeh na Salon man, jɔs lɛk mi ɛn yu. I gɛt ɔl di kwaliti fɔ mek kɔntri gro. In gud wok na di wɔl, kam du go tɛl yu udat i bi. If yu nɔ biliv mi, jɔs go online. We yu rikɔd Kandeh, yu go no se na man among men. Very modest, hardworking man. Energetic, Kandeh na Salon man yu tek o. The time is now. KKY govmɛnt se Kandeh Yumkella na di bɛst. Una dɛn wi kin sɔpɔt fɔ bil ɔp Salon. If dɛn tek am tumara, una go ɛnjɔy na wi ol. The time is now fɔ bil ɔp Salon. Tek go. The time is now. KKY govmɛnt se Kandeh Yumkella na di bɛst. Una dɛn wi kin sɔpɔt. Yɛs, lɛ wi gi am sɔpɔt. Krio man o, Timini man o, Limba man o, Mɛnde man o, Chinese o, a kɔl Chinese. Yu no se sɔm pipul dɛn de we, yu no, dɛn kin tɔk lɛk Chinese. Ɔrayt, lɛ wi gi wi sɔpɔt, ladies and gentlemen. Lɛ wi gi wi sɔpɔt. Lɛ wi kɔl wi pipul dɛn bak om. Tɛlifon kɔl. Ɛn we yu kɔl dɛn, nɔ jɔs kɔl dɛn. Mek shɔ se dɛn ɔl de na os. Lɛk aw dɛn kin kɔl yu 2 o'clock, 3 o'clock mɔnin. Mek shɔ se dɛn ɔl de na os. Tɛl dɛn se, put the phone speaker. Let me talk to you guys. Tell them the truth. Tell them the reason why they need a change. Tell them the reason why dɛn fɔ sɔpɔt Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella. Lɛ dɛn ɔl yɛri. Dɛn ɔl we rɛjista fɔ vot, lɛ dɛn ɔl yɛri. Ɛn tɛl dɛn se, i nɔ onli tap insay di os, una go awt ɛn tɛl una frɛn dɛn se, na dis brɔda se, na dis anti se, na dis papa se, na dis mama se, lɛ wi ɔl sɔpɔt Kandeh Kolleh Yumkella. Lɛ wi chenj wi kɔntri. Lɛ wi chenj di political narrative ɛn lɛ wi chenj di political atmosphere na wi kɔntri. Lɛ wi chenj. Lɛ wi fala Kandeh Kolleh Yumkella ɛn ɔl di progressives dɛn we dɔn kam togɛda fɔ push Salon go bifo. Lɛ wi tink bɔt wi yon ɛdyukeshɔn. Lɛ wi tink bɔt wi ticha dɛn. Lɛ wi tink bɔt wi dɔkta dɛn, wi nɔs dɛn. Una si so mɛni tɛm. Lɛ wi tink bɔt di studɛnt dɛn. Lɛ wi tink bɔt wi wan gren yunivasiti we wi de blɔf fɔ na West Africa, we na de pipul dɛn bin de kam fɔ kam stɔdi. Look at how it is. Lɛ wi tink bɔt wi pikin dɛn ɛdyukeshɔn. Lɛ wi tink bɔt dɛn pikin dɛn we de na strit de go ɔp ɛn dɔŋ, de sɛl tin dɛn we nɔ de bɛnifit dɛn, we sɔm nɔ kin ebul sɛl sɛf. Lɛ wi tink bɔt wi ɛlt. Lɛ wi si wi neshɔn aw i dɔti. Lɛ wi tink bɔt agrikɔlchɔ, aw plɛnti pipul go gɛt to wok. Lɛ wi tink bɔt da yutman we de nɔ gɛt natin. Ɔl i de du, i de go jɔyn bad padi, de go du bad bad tin. Bikɔs if i bin gɛt wok, i fɔ de fɛn fɔ in pikin, fɛn fɔ in mama, fɛn fɔ in om, dɛn kɛr am go. Lɛ wi tink bɔt dɛn grassroots we dɛn sɔpoz fɔ dɔn bi man ɛn uman dɛn we de tek kia ɔf dɛnsɛf. Lɛ wi tink bɔt wi kɔntri in gud nem awtsayd. So lɛ wi ɔl vot Kandeh Kolleh Yumkella. Tɛl yu pipul dɛn, mek dɛn tɛl sɔmbɔdi. Wan frɛn tɛl wan frɛn, wan frɛn tɛl wan frɛn, ɛn lɛ dɛn flɔd di NGC ɔfis fɔ rɛjistreshɔn ɛn lɛ dɛn ɔl kɔmɔt ɛn sɔpɔt Kandeh Kolleh Yumkella ɛni say i go na di kɔntri, ɔrayt? If wi tray Kandeh, wi nɔ go rigrɛt at ɔl. I go pruv am fɔ wi, Salon go gro. Ɔlman go smayl, yɛ, wi chuz Kandeh fɔ di bɛtɛ tek go. Wetin na rialiti we dɛn kɔl tru tru? We Kandeh de tɔk, yu go si am na in fes. If yu nɔ biliv mi, jɔs go online. Yu go si da lidaship kwaliti in im. So lɛ wi tray Kandeh, Nyambota i go pruv. So lɛ wi tray Kandeh. Yɛs, Steady Bongo se, lɛ wi tray Kandeh. Respect to you, Steady Bongo, wherever you are. God bless you, bro, for the good work. Once again, we want fɔ wɛlkɔm Andrew Kiley ɛn in sɔpɔta dɛn we dɔn kam ova to NGC. Ɛn wi de ɛkspɛkt mɛni fɔ kam bikɔs wi no se plɛnti pipul dɛn de we want chenj. Dɛn taya. Ivin insay di APC, wi gɛt pipul dɛn we na progressives, we want fɔ waka rayt wit Salon pipul dɛn, ɛn dɛn go kam ɔn bɔd. Ɔda pati dɛnsɛf, wi ɔl go kam ɔn bɔd as wan fɔ lɛ wi chenj Sierra Leone bay Gɔd in pawa. This is J Banks Music, the hottest. Yɛs, na so mi fambul dɛn, dis na DJ Million frɔm Toronto, Ontario, Canada. A de ya fɔ advoket, fɔ tɔk to wi di diasporans dɛn, fɔ lɛ wi no wetin wi de du, lɛ wi no wasap, bikɔs dis nɔto tɛm fɔ lɛ wi sidɔm de ple WhatsApp mɛmbaship, wi sidɔm de ple Facebook mɛmbaship, wi sidɔm de rayt se I'm with Kandeh, wi sidɔm de rayt se KKY all the way, wi sidɔm de rayt plɛnti plɛnti tin. Na tɛm dis fɔ lɛ wi ol di fon, lɛ wi kɔl wi pipul dɛn, ɔ lɛ wi sɛn da WhatsApp mɛsej. If yu nɔ de nia usay yu go bay kad sɛf, tɛl Gɔd tɛnki, WhatsApp dɔn mek am fri fɔ wi. Kɔl di pipul dɛn, ivin if di layn de kɔt, mek tranga yes, di sem we we dɛn kin kɔl yu, we di layn de kɔt kɔt, we dɛn go kɔntinyu fɔ kɔl yu. Ɛn we dɛn kɔl yu, we yu sɛn di mɔni, sɔm ɔf dɛn nɔ de ivin tɛl yu sɛf se dɛn dɔn tek am ɔ tɛnki, dɛn dɔn gɛt di mɔni. Na di sem we yusɛf fɔ mɔna dɛn dis tɛm. Kɔl dɛn, ɛdyuket dɛn, tɛl dɛn se, lisin, dis na di tɛm fɔ lɛ wi chenj Salon. Dis na di tɛm fɔ lɛ Salon bɛtɛ fɔ wi ɔl. Dis na di tɛm fɔ lɛ una we de dɔŋ de chenj di politikal atmɔsfia, chenj di we una de vot. Una fala Kandeh Kolleh Yumkella in di NGC. Dis na di rizin way. Awtlayn di rizin to dɛn way dɛn fɔ yuz Kandeh. Tɛl dɛn wetin dɛn go gen we dɛn chuz Kandeh. Ɛn mek dɛn no se, mek dɛn no egen wetin dɛn go lɔs if dɛn chuz bad pipul. Tɛl dɛn dat. Tɛl dɛn, aks dɛn if dɛn satisfay wit dɛn layf di we i de. Aks yu frɛn, aks yu famili, aks yu padi, se yu satisfay wit da layf de we yu de? Yu want fɔ de kɔl mi ɛvri tɛm fɔ lɛ a de sɛn mɔni fɔ yu? Yu fil se a bɛtɛ pas yu? A nɔ bɛtɛ pas yu. Ɔpɔtyuniti a gɛt bay Gɔd in pawa we mek a de oba ya, bɔt a nɔ bɛtɛ pas yu. Unasɛf dizav a bɛtɛ layf. Una na jɔs 6 milyɔn. Una kɔntri gɛt minerals dɛn pas usay a de. Bɔt bikɔs di pipul dɛn strɔkchɔ, dɛn sivilayz, dɛn yuz ɛkspiriɛns ɛn kwalifikeshɔn, na in mek dɛn put dɛn sistɛm togɛda fɔ lɛ i wok so. So unasɛf nid fɔ vot pipul dɛn we gɛt da ɛkspiriɛns, ɛkspozhɔ, kɔnɛkshɔn, ɛn pipul dɛn we gɛt gud nem na di wɔl, we fɔ push wi kɔntri bifo. Nɔ vot ranka, nɔ vot ɛnibɔdi we nɔ gɛt natin fɔ ɔfa yu. Nɔ vot ɛnibɔdi we una ɔl de na di sem lɛvul ɛn we i kam insay, i kam bil tu, tri os, nɔ tink bɔt yu. Yu yon eria, i go put ay ay fɛns fɔ lɛ yu si insay in os sɛf na wok. Bɔt i go gɛt getman dɛn, di get ay, we i kam, i pas. I nɔ go tɛl adu to yusɛf, ɛn i nɔ go kia bɔt yu, una de na di eria. Bɔt una pik sɔmbɔdi we de down to earth, sɔmbɔdi we gɛt di kwalifikeshɔn, we gɛt di know-how, we dɔn pruv insɛf intanashɔnali se yɛs, i kin wok, ɛn we dɔn du sɔntin na di kɔntri. Dat na Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella, di NGC. Una tɛl una pipul dɛn, una nɔ slip. Una kɔl una pipul dɛn, una kɔl una pipul dɛn, una kɔl una pipul dɛn. If wi de na ya di diaspora dɛn de laf wi se, wi we de na di diaspora, wi de sɔpɔt Alhaji Dr. Kandeh Kolleh Yumkella. Na oba ya nɔmɔ wi de, na ya wi de mek mɔt, wi sidɔm de tɔk nɔnsɛns. Na bikɔs ɔltin nays fɔ wi, na mek wi de tɔk. Lɛ wi tɛl dɛn se wi impɔtant na dis ilɛkshɔn. Wi impɔtant na dis ilɛkshɔn. Dis ilɛkshɔn in win wan, na wi an i de. Lɛ wi tɛl dɛn se wi vɛri, vɛri mɔch impɔtant na dis ilɛkshɔn. Na di pati dɛn we dɛn de mek nɔys, na wi de sɛn mɔni dɛn, wi de ɛp dɛn. So wi impɔtant. So una vot NGC. Tɛl yu fambul se NGC, vot NGC. Nɔ mek no mistek. If yu want mi fɔ lɛ wi kɔntinyu fɔ bi api togɛda, lɛ wisɛf de kam dɔŋ de, wi de gladi se una layf dɛn dɔn de ɔp. Una layf dɛn dɔn de, ɛvritin de fayn. Lɛ wisɛf de bring wi pikin dɛn, mek dɛn kam waka na Salon. Ivin if dɛn sik, wi nɔ go gɛt kɔt at se, di ɛlt sɛktɔ nɔ gud. If wi want fɔ de sɛn wi pikin dɛn, lɛ dɛnsɛf go lan Krio, lɛ dɛnsɛf go fil di tradishɔn na Salon, lɛ dɛn go skul. Bɔt we di ɛdyukeshɔn sistɛm nɔ gud, aw wi go sɛn dɛn de? Wi want fɔ lɛ wi pikin dɛn go, dɛn lɛ dɛnsɛf de go dɔŋ de, de go ɛnjɔy. Lɛ dɛnsɛf de go ɔlide. Lɛ dɛnsɛf de go de spɛn 2, 3 ia, go skul. Na skul dɛn we wi go, lɛ dɛnsɛf gɛt mɛmbaship na dɛn skul dɛn de. So lɛ wi tɔk to pipul ɛn tɛl dɛn se wi nid fɔ vot sɔmbɔdi we go ebul strɔkchɔ wi kɔntri wɛl, we go kia fɔ ɛdyukeshɔn, agrikɔlchɔ, fɔ wi faynans, wi ɛlt, wi ɛnaji, ɛn ɔl di ɔda eria dɛn we go ebul protɛkt di minerals dɛn we wi kɔntri de pul. Wi dɔn gɛt ɔyl ɛn ɔl dɛn tin dɛn de we go fɛn rilayabul invɛstɔ dɛn we go kam na wi kɔntri. So una kɔl una pipul dɛn, tɛl dɛn se dis tɛm na fɔ chenj. Lɛ dɛn vot Kandeh Kolleh Yumkella. Ladies and gentlemen, a want lɛ wi lisin to a sɔng we na misɛf sɛf du. Ɔrayt, dis na sɔng fɔ kampen ɛn fɔ ɛnjɔy. Lɛ wi lisin di sɔng ya. Swit Salon. Papa Gɔd sɛf dɔn ansa wi prea. Frɔm di ist, nɔt, wɛst ɛn sawt, i dɔn te we wi de sɔfa. Naw na chenj, ya. Wi rɛdi fɔ, wi rɛdi fɔ, wi rɛdi fɔ. Wi go vote KKY. We go vote NGC. We go vote KKY. NGC. NGC. You wey bin dey fala party, party don fail you. We dey comot de. You wey bin dey fala kola, kola don fail you. We dey comot de. You wey bin dey fala fambul, fambul don fail you. We dey comot de. Comot de. Comot de. I say comot de. Comot de. You wey bin dey fala party, party don fail you. We dey comot de. You wey bin dey fala kola, kola don fail you. We dey comot de. You wey bin dey fala fambul, fambul don fail you. We dey comot de. Comot de. Comot de. I say comot de. We ready for change. We ready for change. We ready for change. We go vote KKY. We go vote NGC. We go vote KKY. Today APC, SLPP, this na all my own. Tell you neighbor, tell you landlord, go tell you pastor, and tell you imam, go tell the police, tell the soldier, the grassroots party, the youth man party, the student dem party, the teacher dem party, the poor man party, make we vote KKY, NGC, Salon go better for you and me. You sabi am, me I don sabi am, Salon sabi am, America sabi am, Australia sabi am, Asia sabi am, inside Europe dem sabi am, Africa sabi am, Middle East dem sabi am. UN know am full, SLPP dem know am full, APC know am full. We all dey vote KKY, NGC, we dey vote KKY, NGC. For education, we want KKY. Yes, sir. For development, we go vote KKY. Yes. Youth man dem wan work, una vote KKY. Teacher dey suffer, una vote KKY. Police dey suffer, una vote NGC. Soldier dey suffer, una vote KKY. For well body, una vote NGC. Good environment, vote KKY. We ready for change. We ready for change. We ready for change. We go vote KKY. We go vote NGC. We go vote. Yes, we for vote KKY, vote NGC. We ready for change. We ready for change. Yes, lɛ wi nɔ fɔgɛt, as wi de tɛl wi pipul, lɛ wi tɛl dɛn se di symbol, i gɛt okada de, easy access to everywhere. Na so ɛvribɔdi gɛt fɔ gɛt easy access na Salon to ɛnitin we yu wan du. Na dat wi kɔl Salon fɔ. Na dat wi de vot fɔ NGC, ya? Na dat mek wi fɔ vot fɔ NGC. Yu si di skel, ɛvribɔdi fɔ gɛt a balans, ɛvribɔdi fɔ ikwal, ɔrayt? Wi gɛt di bɔlb, wi gɛt di o fɔ agriculture, bikɔs wi pipul dɛm, yu no, wi gɛt a very good land we wi fɔ push agriculture bifo, ɛn na ɔl dat Kandeh Kolleh Yumkella want fɔ du. Wi want fɔ push education first priority, bikɔs wit ɛdyukeshɔn, di pipul go no wetin dɛn want. Wit ɛdyukeshɔn, di pipul go no usay dɛn bilɔng. Wit ɛdyukeshɔn, di pipul go no wetin dɛn de chuz. Wit ɛdyukeshɔn, di pipul dɛn go ebul fala advays. Wit ɛdyukeshɔn, di pipul dɛn go ebul no usay dɛn talɛnt ɛn gift de. So lɛ wi vot NGC, ya. Kandeh Kolleh Yumkella rɛdi fɔ tɔch wi kɔntri, rɛdi fɔ chenj wi kɔntri, rɛdi fɔ chenj wi kɔntri. Lɛ wi fala, lɛ wi sɔpɔt ɔl di wan dɛn we de wit am. Ɔl di wan dɛn we de wit am. Lɛ wi fala dɛm, gi dɛm di sɔpɔt. Wi pipul dɛn dɔŋ de, lɛ wi gi dɛm di sɔpɔt. Lɛ wi kɔl dɛm, ɛnkɔrej dɛm, ɛnkɔrej dɛm, ɛnkɔrej dɛm. If yu dɔn kɔl yu famili tri tɛm fɔ di wik ɔ ɛvri de, i go se dis, a, dis na gud tin dɛn si so biɛn dis man. So lɛ wi kɔl. Duya, lɛ wi kɔl, ɔrayt? Lɛ wi kɔl Salon pipul dɛm, ɔrayt? A go lɛf una wit dis myuzik egen. Wise up. Wi ɔl nid fɔ wise up. Wi ɔl nid fɔ wise up. Salon pipul, wi nid fɔ wise up. Wi kɔntri nid chenj. We've been behind for very long time. Wi nid chenj. Wi kɔntri nɔ gɛt wan rɛspɛkt na di intanashɔnal wɔl. If you doubt it, if yu fil se a de lay, yuz Salon paspɔt ɛn tray fɔ travul arawnd. Luk, frɔm we wi bɔn na da kɔntri, di sem ɛmbasi dɛn we opin na da kɔntri we mi bɔn, we a mit de, na di sem ɛmbasi dɛn de de. Di wan dɛn we wi de put bifo, nɔbɔdi nɔ ebul gɛt a link fɔ kam opin anɔda ɛmbasi na dat neshɔn we pipul dɛm, wi smɔl brɔda ɛn sista dɛm we de go day na di Mediterranean fɔ go Dubai, fɔ go ɔl dɛn ples dɛn de, dɛn nɔ gɛt da opɔtyuniti. We wi gɛt sɔmbɔdi we na a friend to many, many presidents, many countries. Kandeh Yumkella go push fɔ wi. I go push fɔ wi. I go rili push fɔ di neshɔn ɔf Sierra Leone. I go push fɔ wi. Na in mek wi fɔ kɔl wi pipul dɛn bak om ɛn se, lisin, this is time for change. Lɛ wi wise up ɛn lɛ wi vot NGC. Ladies and gentlemen, to the 2018 Sierra Leone presidential debate. Today we have APC, SLPP, and NGC. We'll be hearing from all the candidates and what they have to say towards the nation's growth. Wi gɛt yu wan swɛl, na fɔ kam wata, na fɔ gɛt wata. Lɔd, if na yu ed, na fɔ gɛt kata. Ɛn na fɔ put kata. Wan pre fɔ yu blɛsin, na fɔ pre mata. Una fɔ pre mata, bɔt if yu pas dɛn di baton, na wi ed dɛn go skata. Na wi ed dɛn go skata. Wise up. So I mek dɛn fɔ yu. Yeah. Wise up. So I mek dɛn fɔ yu. Yut man. Wise up. So I mek dɛn fɔ yu. Wise up. So I mek dɛn fɔ yu. Yut man. Wise up. Tɛm dɔn kam fɔ kam ful dɛn. Pas mi di pɛga, lɛ wi trak dɛn. Sɛn dɛn na trit, lɛ dɛn rali. We yu si wi kech baton, dɛn ples wi nɔ sabi. Dɛn de mek lɛk se dɛn nɔ no wi. We bi se wi na masta bay nyampi. Ebola mɔni kam insay wi na kɔl 709. Yu nɔ si we mi bank tɔl. Sumana bi wan. Yes, if you're just coming, don't forget to share the video so that other people will watch it again, okay? Wise up, Salone people. Dis na DJ Million right from Toronto, Ontario, Canada. A want fɔ se plɛnti, plɛnti tɛnki to una ɔl, ya. Fɔ we una dɔn de ɛn una we dɔn share di video. And especially to di wan dɛn we de kɔl dɛn pipul dɛn ɛvri de. We rili want chenj. Wi want fɔ si tourism gro na wi kɔntri. Wi want fɔ si plɛnti, plɛnti flayt dɛn de go na wi kɔntri ɛvri wik, lɛk smɔl Gambia, we na granat nɔmɔ dɛn gɛt. Wi want fɔ si more of those things. Wi want fɔ si fɛri dɛn de go, fɛri dɛn de kam, development. Chuz sɔmbɔdi we dɔn si wetin na divɛlɔpmɛnt, we dɔn travul na di wɔl, ɛn we dɔn si, we dɔn ɛp pipul divɛlɔp dɛn kɔntri. BIO, a dɔn kam. Yɛs. Pawa nɔ go day po. Ɔlso, di tɛm dis fɔ fala pɔlitiks we nɔ de afɛkt yu in a better way. Na di tɛm dis fɔ mek yu chuz fɔ ple pɔlitiks di rayt we for the benefit of yu yɔŋ wan dɛn we de dɔŋ de, yu padi dɛn we de dɔŋ de. Lɛf fɔ sidɔm na soshal midia, de se tin dɛn we go tu shemful fɔ yu tumara. Sɔm pipul dɛn, bikɔs dɛn gɛt a link to gɔvmɛnt, dɛn gɛt a link to wetin sɛf, dɛn de fɔgɛt se tin de chenj. Dɛn de fɔgɛt se layf de chenj. Ɛnitin kin apin. Bɔt dɛn sidɔm, de du propaganda di rɔng we fɔ pipul dɛn we de sɔfa pipul dɛn. Jɔs bikɔs dɛn fil se dɛn tinap de, dɛn de klos to pipul dɛn we de in ɔtɔriti. Wɛl, ɔtɔriti de brok, kingdoms dɛn de bi broken. Nɔto so i fɔ bi. Lɛ wi tink bɔt wi kɔntri. Lɛ wi put fambul biznɛs biɛn. Tink bɔt wi kɔntri. Ɛn dis, di pipul dɛn we de du am na pipul dɛn we de na di diaspora, dɛn de du dɛn kayn tin dɛn de. Yu de na ya, Gɔd bring yu kam na ya. Plɛnti ɔf una na bikɔs ɔf wa, di wa mek una kam na ya. Ɛn wetin du? Na bikɔs UN sayn se, yɛs, wi nid rɛfyuji dɛn fɔ kam na kɔntri, satin kɔntri. Amɛrika opin ɔp fɔ una. Kanada opin ɔp fɔ plɛnti pipul. Na dat mek dɛn de ya. Bɔt de lɛkɛ tide, jɔs bikɔs sɔm pipul dɛn so stuck up with tribalism, dɛn so stuck up wit pati ɛn kɔlɔ, dɛn de kray dɔŋ UN, de tɛl pɔsin we kɔmɔt na UN we gɛt rɛspɛkt, we bɛtɛ pas dɛn kandidet, de tɛl di pɔsin se, ya nɔto UN garaj. I rather shameful, right? I rather disgusting, i rather weird dat pipul de tink dɛn kayn we, nɔ de tink bɔt dɛn kɔntri se, if dis pɔsin bring such divɛlɔpmɛnt na mi kɔntri, na wi ɔl de bɛtɛ, na wi ɔl Salon pipul dɛn go gladi, na wi ɔl kɔntri de fayn. Bɔt dɛn fɔgɛt dat. Dɛn de, bikɔs ɔf wetin dɛn de gɛt, di bɛnifit we dɛn de gɛt frɔm gɔvmɛnt ɔfishals, friends and family, dɛn de luk dɔŋ ɔn pipul. Bɔt una fɔgɛt se, e, tin de chenj. There were kingdoms we dɔn fɔdɔm. Tin de chenj. Di wɔl nɔ lɛvul. Yu nɔ no tumara. So lɛ wi tink bɔt wi kɔntri fɔs. Lɛ wi fɔgɛt fɔ put pati ɛn whatever bifo ɛn fambul biznɛs. Lɛ wi tink bɔt wi kɔntri fɔs. Lɛ wi put di pɔsin we wi fil se, we wi no se kwalifay. Wi ɔl no se i kwalifay. Lɛ wi fɔgɛt bɔt mi being red, mi green or blue. Lɛ wi put sɔmbɔdi we wi no se gɛt am fɔ push wi kɔntri bifo. Na dat mek mi chuz Kandeh Kolleh Yumkella. A nɔ chuz am fɔ ɛni affiliation. A nɔ sabi, a nɔ wan de mit am. Bɔt a chuz am bikɔs a si wetin i dɔn du. In rɛkɔd dɔn sho se, yɛs, whatever. I nɔ kin mek Salon 100%, bɔt i de push Salon to a step. Ɛn we di nɛks pɔsin kam, i nɔ go sidɔm se, a, dis man dɔn mek i kam pul. Insted go go. Na so wi fɔ push wi kɔntri. Wi nid chenj. So lɛ wi kɔl wi pipul ɛn tɛl dɛn se, lisin, this is time for change. We need a better Sierra Leone. Nɔto tɛm dis fɔ lɛ wi de pati or whatever. Yeah? Wi ɔl mata. Wi ɔl na Sierra Leoneans dɛn. So mi fambul dɛm, a want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ una tɛm we una dɔn tek fɔ de wit mi. Ɛn sɔri, a gɛt kol ya. A want fɔ tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ de wit mi ɛn fɔ share dis wonderful time togɛda fɔ tɔk, fɔ una lisin to mi, fɔ lɛ wi ɔl tinap biɛn NGC ɛn Dr. Kallon Colonel Yumkella ɛn ɔl di ɔda progrɛsiv dɛn we de wit am fɔ push Salon bifo. If wi du dis, wi tek dis vɛnchɔ ɛn chenj, wi ɔl go gladi tumara. Wi ɔl go bi prawd fɔ bi Sierra Leoneans. Wi ɔl go api we wi kɔntri nem go bigin go ɔp in a good way. Bikɔs wɛn yu go, yu Google Sierra Leone, ɔl di tin dɛn we de kayn bad, wa, Ebola, mudslide, all these things. Bɔt wi want fɔ bigin put sɔmbɔdi we dɔn sɛl insɛf na di intanashɔnal stej, we dɔn gɛt rɛspɛkt, we dɔn mek plɛnti, numerous friends, great friends, big men na di wɔl, supastars na di wɔl, prɛsidɛnt dɛn, sɔmbɔdi we go kam, we go kam kray to dɛn se, "E, wi nid bɛtɛ ɛdyukeshɔn." Dɛn go se, "Yɛs, kam de. You worked with us. We've seen what you've done. We're not gonna leave you like that. We're gonna work for you too. We're gonna help you." Na da kayn pɔsin de wi nid. Sɔmbɔdi we go go na ples lɛk Asia, we wok na Cambodia, Vietnam, we dɛn de pantap agrikɔlchɔ, we go tɛl dɛn se, "Hey, I've been with you guys. I need the same thing that you guys are doing. I need it in my country." We dɛn go se, "Oh yes, Mr. Kandeh, you work with us. You helped us in energy. You worked with us for this one. We are going to support you. We're gonna give you stuff so that you can go do something in your country." Dɛn i go bring dɛn kam, ɛn yɔŋ pipul dɛn go gɛt wok. Wi nid sɔmbɔdi lɛk Kandeh we go go to kɔntri dɛn, prɛsidɛnt dɛn se, "Hey, my people are suffering. My people are dying in the Mediterranean because they wanna come overseas. They wanna come to the Western world. A want una fɔ kam opin ɛmbasi. Lɛ wi share that bond. Lɛ wi share that friendship." Dɛn prɛsidɛnt go se, "E, yu na man we dɔn sho credible. Yu dɔn sho se yu credible. Wi dɔn yɛri we yu tɔk. Wi dɔn si di tin we yu du na UN. Wi rɛdi fɔ kam wok wit yu." Dɛn kam opin ɛmbasi dɛn fɔ wi. Wi yɔŋ pipul dɛnsɛf go gɛt opɔtyuniti fɔ dɛn kam visit, lɛ dɛnsɛf kam si am. Lɛ dɛnsɛf kam no di sɔfa we wi de go tru. Wi nid sɔmbɔdi we go go na ples lɛk Cuba, na Brazil ɛn Mexico, we na frɛn to dɛn pipul dɛn, we na ples dɛn dɔn wok. Se, "E, wi nid fɔ sɛn pipul dɛn kam ova ya fɔ lɛ dɛn stɔdi mɛdikal." Dɛn dɛn go se, "Yes, you can do it. Yu dɔn pruv yusɛf to wi. You've been friends with us. Yu dɔn wok wit wi. We trust you. We want people from your country. Lɛ wi kam tren dɛn." Na dis pɔsin wi want. Nɔto sɔmbɔdi we nɔ credible na di intanashɔnal wɔl. Aw wi go ebul bring investors? Aw wi go ebul bring tourist dɛn na wi kɔntri? Aw wi go ebul kriet frɛn we di rɛkɔd dɛn bad, we dɛn de tek, dɛn de kam put ova ya, pipul dɛn de si ɛn pipul dɛn de sɔfa? Wi nɔ gɛt fɔ fala da we de. Lɛ wi wise up ɛn tink. Lɛ wi kɔl pipul dɛn, tɛl dɛn dis. Lɛ dɛn no se dis na di tɛm fɔ lɛ dɛn fala dis pɔsin. Lɛ dɛn vot fɔ dis pɔsin. Na di tin dɛn dis we dɛn go lɔs if dɛn mis dis pɔsin. Na di tin dɛn dis we di kɔntri go lɔs if wi mis dis pɔsin. Wi fambul dɛm, lɛ wi pik ɔp di fon ɛn lɛ wi kɔl wi pipul dɛm ɛvri de, ɛvri de. God bless you. A tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ we una de wit mi na dis wɔndaful program. Ɛvri Wɛnsde, a de kam ɔp wit una, kam ɔp to una egen wit NGC Hour, NGC Hour. Dis na DJ Million, rayt frɔm Toronto, Ontario, Canada. Yu kɔl mi KKY Bobo. Ɛn lɛ wi nɔ fɔgɛt di 1st of December, wi de na Philadelphia fɔ du di fɔs big ivɛnt ɛn launching of the NGC insay North America. So kɔmɔt usay yu de, kɔmɔt usay yu de, kam sɛlibret wit wi. Ɔrayt? God bless you. Ɛn lɛ wi tɛl pipul dɛn se lɛ dɛn rɛdi, mek dɛn gɛt dɛnsɛf sɛt fɔ di big launching na Freetown, I think on the 12th of November. Di anawnsmɛnt go kam nɛks wik ɛn mɔ infɔmeshɔn go kam. So once again, a lɛk una ɛn lɛ wi put Salon fɔs. Lɛ wi fɔgɛt bɔt ɔl ɔda tin, tribalism, pati ɔ whatever. Lɛ wi put di rayt pɔsin at the right place. We Salon bɛtɛ, na fɔ wi ɔl. God bless una ɛn una gud nayt. Una have a wonderful night. Bye.